Aluukkut unnuk tikilluaritsi unnuk aallakaatitsilaarnissatsinnut. Neriuppunga qilanaarsimassasusi uannut qilanaalernikuuvunga aallakaatitseqqilaarneq aamma peqqiilliulaarlunga, kikkut tamarmik nappaalalaartut immaqa aamma eqqortiffigilaarnikuullugit aamma taamatut pilaarnikuugama. Taava kattorninngooq aamma Jensertaq piareerpoq. Piareerpoq Jensi. Yes, ikkuppara. Siullermik tamassi tikilluaritsi malinnaasut, immiussatut isiginnaarussiuk imaluunniit massakkut live-imi isiginnaarussi tamassi tikilluaritsi. Live-imi utoqqatseqquga. Live-imi malinnaagussi massakkut tassa ullumikkut pingasunngorneq januar 24, 2024, 23 assuttoorsimagaluariga. Taava neriuppunga delersinnaagissi aamma ilissi quppernissinnik qassit peqataarusunnersut tassani aamma malugigatsigu soqutiginnittut arlaqartut. Takunngitsoorsimagunikku arfineq-marluk qaangilaarnerani massakkut arfineq-pingasut qeqqanut aallartittugut taava maluginiassavaat deelerussiuk. Suminngaanniit malinnaanersusi takusinnaalerpara Christian Pilblad Kangerlussuarmi malinnaavoq, Stine Hammeken, Stina Nuuk naatsorsuutigaara, Erni Sisimiut, taava Christina Nuummiit, aammalu Aqqalu, Karl Ove Hukki aamma malinnaavoq, Sisimiuni Roberti. Tamassi tikilluangaaritsi. Jensi aamma illit unnuk tikilluarit. Qujanaq. Naa nipi, uanga nipikillinngitsoorsimagama immaqa una højttaleriga. Nipikittartigalugu nipitoorujussuuvunga. Jens nipaatsuujutigaluni, Jens nipituunngoriasaartoq. Fokusia aqqilaarallarlara. Naa. Uanga fokusia tammarpoq. Nå. Jensi, illit immaqa siulliutilaarutsigit. Unnuk tikilluaqqusilaarusuppit, suna illit qanoq oqassuunga taarusuppiuk? Tassa ila maannakkut pisoqartorujussuusoq oqartariaqarpoq. Tusarniut aalisarnermut inatsisissaq tassa killissanik tikippaa aamma isummersorfiginngeqangaatsiarpoq. Tupinnanngitsumik isummat assigiinngiiaartorujussuit saqqummiussorput. Taava aamma naalakkersuinikkut qinersinissaq qanilliartortoq malunnarpoq. Saqqummertaarnerit kusanarsaarneqarlutik isummersorfissat aalajangerniarnerit naalakkersuisut saqqumikulaarnerat, kisianni naalakkersuinikkut siunnerfiit assigiinngitsut qiviaraanni ilungersunarsinnaasutut inissisimasut, maannakkut uagut isumaqatigiinniartaarnermi killiffigisami ilaanni peqataajunnaarnerput aamma arlaqarput unnummut taakku akileraartarnermut tunngasut eqqartuuffigissavagut ineqarnermut tunngasut, aammalu illit allassimasatsitut isiginnaartutta ilanngukkumasaat aamma ilanngukkumaarpagut taavalu aalisarnermut inatsisissaq, qanoq uagut isigineripput, qanoq sunniutissaat takorloorneripput, suna arleqqutigineripput, aamma pitsaaqutitaqarluni pitsaaqutaasinnaasut, uggornaraluartumik maannakkut kinguarsaaqqittariaqalersut suliarilluagaannginnerat peqqutigalugu taakku saqqummiukkumaarpagut. Qujanaq. Tassa malinnaasut arlaqartut tupinnanngitsumik apeqqutissanik ulikkaassapput, siullertut taalaarlara Jensilu oqalulaassaagut, taava apeqqutisi tikissavagut. Aallartinnginnerani taanna siullertut taalaassuara. Taava oqassaanga apeqqutisi takkussuussinnaaleriarpata. Eqqarsarpunga immaqa ataasiakkaarlugit pigaagatsigit. Immaqa taanna tassunga apeqqutissartaqarpata tassunga atatillugu taava aperitillugit taava tulliunut ingerlaqqinnginnitsinni misilissinnaagaluarparput immaqa taamatut. Taava utaqqitinnagit naammassiartornissat tungaanut kisianni ataavartumik malinnaasut peqataatissagaluarpugut. Ajorinngilara illit misilikkutigu Jensi. Tassa ilaana. Torrak. Tassa Jensi oqarnerasut tikilluaritsi tamassi, aalisarnermut inatsisissami siunnersuut tusarniaaviginera tassa naammassivoq ullumikkut. Qiviaraanni Naalakkersuisut nittartagaanniippoq soorunami. Naalakkersuisut nittartagaat tusarniaavittut aallaaviugami. Tassanilu peqatigiiffiit assigiinngitsut tusarniaaffigineqarnerat massakkumut tusarfigillattaalereerpagut. Uanili uanga maluginiagara, Jensi oqarnerasuu imaattoq uanga taarusuppara imatut imarisassaanut isummersoqattaarnerit pisaqattaarsimapput, tusarniaanermi aamma tassa taamaattussaavoq, kisianni tupigisara tassaavoq politikerit illersuilereerlutik aana taamatut siunnersuuteqanngillagumik nipeqarniarsarisut. Kisianni taanna immaqa sammivallaarnagu uagut misilissimasagut una tikitsinnagu immaqa oqaluuserilaarusukkutsigit. Aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu uagut oqaloqatiginnikkiartornikuuvugut, aamma siusinnerusukkut oqaluusereernikuuarput taanna isertuutinngilarput. Kisianni isumaqatiginninniarnerunikuunngilaq. Taanna ersarissumik taalaassavara. Aamma naalakkersuisup ataasiaannarnani oqaatigivaa tusarniaanani. Isumaqatiginninnianngilagut asuliuna oqaloqatigiinnerit. Immersuussutiginikuusagullu uagut qitiatigut tusagassiorfinnarmik nalunaarummik nassiussinitsigut oqariartuutigereernikuuarput. Tassa uagutsinnut aallaavigaluta, nunatta immikkuullarinnera aallaavigalugu siunnersuutaavoq, allat nunani allani qanoq torrallaasartiginersut soqutaavallaarnani nunatsinni tulluanngippat. Kisianni torrattortai ujartorlugit uagut aamma isummersornikuuvugut. Massakkut uagut Inatsisartunut apuunnissaa utaqqisussaassavagut. Arlallit ujartornikuuaat, qaa Naleraq qanoruna isumaqartoq. Kisiannili uagut suli isummerfissarinagu taamatut isikkoqartillugu. Taamaallaat uanga taasinnaasara ersarissumik aana Siumukkut Inuit Ataqatigiikkullu upperisaat akueritissinnaasaat, akuererusutaat, imaattoq taallugu. Illit qanoq nalilerpiuk massakkumut, killiffik Jens? Tassa imaannaanngitsuuvoq aamma Naleqqami nalilersuutigisimasagut, isumaliutissiit saqqummiuteqqaarmallu, toqqaannaq, ila maannakkut naalakkersuisunngortut naalakkersuisut aalisarnermut piniarnermut nunaqarnermut naalakkersuisuusut maannakkut taamanikkut suliakkiisuuvoq, naalakkersuisut siulittaasuulluni. Demokraatit suleqatigalugit illuatungiliuttuusugut periarfissinngivilluta ataatsimiititaliarsuarmik peqataaqqunata suliakkiisut tunniunnikuuaa. Taanna soorunami akuerisimanngilarput. Naggataatigullu toqqaannaq taaseqataasinnaanata oqaaseqarsinnaanani killilersugaalluni noqqaanerput, aalisartut sinnerlugit illersueqataarusunnerput ilutigalugu periarfissippaatigut peqataassasugut. Taannalu namminermini aamma ajunngilaq, kisianni killeqartorujussuarmi peqataatinneqarsimanerput aamma soorunami oqaasertalersortarsimavarput. Aamma minnerunngitsumik aalisartut peqataatinneqannginnerat, qallunaatuinnaq ingerlanneqarnera, suliap ingerlanerani soorunami aamma avoqqarisarsimavarput. Uggornaannarpoq naammagittaalliuinnartutut inissinneqarluta taamanikkut aallaqqaataaninngaanniilli oqarfigineqaqattaaleratta. Kisianni aarleqqutigisagut aammalu naalakkersuisooqataalernitsinni naalakkersuisuusut taamani piniarnermut aalisarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede ilaqanimut oqaloqatiginiarlugu siunnerfiit atuisut aalisartut tikillugit isumaliutissiissut eqqartoqattaarneqarnissaanut kaammattuinitsinni Ilulissanukarnikuuvoq. Ilulissani katersoriarnikuuaa killeqaqisumik aalisartut. Tassani isumasioqatigiinnermi saqqummiunneqartumi uanga oqalugiartussaallunga taamani inissisimananga, kisianni naalaarusukkatsigu aalisartut saqqummiussuisut oqaaseqarniartut inissilaaratta nipangersarneqarlunga taamani pivunga, nipangerseqquneqarpunga. Taamani taakkartukkakka saqqummiunneqartut ilagivaat 33 tonsi, tassa akilersinnaaffissaanut killiliunneqartoq isumaliutissiissummi. Taavalu kvotanut qilaarineqartussaq 0,4, 0,6 procentimiittussaq, taakku akornanniissasoq. Maannakkut inatsimmi saqqummiunneqartumi 2,5 procentiuvoq. Ajornerpaamik inissippat, tassa angallatit 40-innanngoratarsinnaaneranut inissippoq. Taamatut oqarnitsinni peqqutigaarput maannakkut 5 procentiugaluartoq paggatassiisoqartarnera peqqutigalugu ikittuararsuunatik inissisimapput. Kisianni niuerutigisalernerani Alaskami, Norgemi allanilu misilittakkat oqaatigigamikku aningaasaatilissuit, ingammik aningaasaateqarfiit Uani Sisakkut tamarmik pisiassanik pisisinnaanngorlugit inissittussaallutik Royal Greenland immikkut isigineqarluni 33 procentimiinnissaa ilutigalugu aalisartut ikilisarneqarlutik inissippata nunaqarfiit fabrikkii matuaartarsinnaanerat misilittakkat ajornerpaaffianit tikkuarneqartut aarleqqutigineqartut takutinniarlugit, saqqummertakkagut ilisarnartorujussuit uani saqqummerneqaqqipput. Taamaammat inuerusaanermi politikkimi G60 politik nutaaq ajortorujussuartut uagut allaat taasarsimavarput, kisianni tusarniutaammata aamma suli isumaliutissiissummi suliniutaammata nipiliutigisarsimanngilarput, kisianni aarleqqutigut ajornerpaamik inissippata, tassa tassaniittarsimapput. Taamaammat kukkussutaareersimasut assersuutigisartagaat siulittaasorusimasata Hans Enoksenip 90-ikkunni raajarniarnermut inatsisiliortoqarmat. Taamani Siumukkut siuttuullu qanoq oqaluppat? Raajarniarneq pitsaasumik inissinniaripput una innuttaasut iluaqutissaannik. Suna kingunerivaa? Qeqertarsuup Tunuani raajarniap sineriak qanittuani Alluitsup fabrikkeqarnerat, nunaqarfiit fabrikkerpassuit Paamiukkut allallu ingerlaarsorsimasut matoqarput. Suna kingunerivaa? Avataasiortunik kilisaassutut taaliaasunut avammut niuerneq inissippoq. Maannakkut taakku 75 procentimik tulaassinatik avammut toqqaannaq pisaminnik allaat qaleralinnut avammut 75 procent tulaateqqaarnata tunisalissagaat Naalakkersuisut siunnerfigivaat maannakkut atulereerpaat qangali qaleralinniarnermut. Qasigiannguit Paamiukkut fabrikkii ammaannarnissaanut sulisoqarnissaa eqqarsaatigalugu illoqarfiit taakku akunnattumik inissisimasut inuutissarsiornikkut periarfissaqarniassamanik 19-imi 3000 tons qaleralittut tulaassussaatitaanerannut Royal Greenland tunniussaat 25 procent kisimik maannakkut ukiumut uani tulaatissagaat isumaqatigiissutigineqarpoq 75 procent tulaannagit avammut niuerutigiinnassagaat. Taamatut inisseqattaarnerat assigiinngitsut nunatsinni aningaasarsiornerat suliffeqarnikkullu aarlerinartorujussuarmik siunnerfiupput. Aningaasat aniasinnaanerannut nunaqavissut taakkartortaraluaraat, kisianni kikkut nunaqavissuugamik aaqqinnagit tamakku assigiinngitsut siunnerfeqarnerat uanga nammineq akisussaaffigissavarput Naleqqami soorunami ila tusaanissarput siunnerfigineqarpoq. Kisianni uanga nammineq isorliunerusunik illersuisartutut una inuerusaanertut inatsit taarusuppara. Ajunngitsortai taakkartorniarneqartut bankimi atorniarsinnaajunnaarata IOK-qalerluta ammaanneqarnissarput. Aap, taanna nammineq tusaallugu kusanaraluaqaaq. Kisianni sinaakkutit taamaatsillugit aningaasaatilissuit kisimik periarfissinneqalerput, ilaat tamarmik piiarneqalerput, nunamut qaqitinniarneqartut amerlasoorujussuupput. Aarlerissallunga peqqutissaqarpunga. Aalisartut sukumiinerusumik peqataatillugit suliareqqittariaqarnera uanga isumaqatigisorujussuuara noqqaassutigineqartoq. Naatsunnguanngorlugu taamatut qulequtaannanngorlugu oqaatigaara kisianni imarisai. Ja. Nassuiaatitai ilanngukkaanni 146 qupperneqarpoq. 77 paragraffeqarpoq. 16 kapitaleqarpoq. Suunngitsuararsuunertut isikkoqaraluarluni kisianni tunuliaqutai suliakiissutai qupperneq 3000 tungaanoorput. Taamaammat imaannaanngitsorujussuarmik imaqarpoq. Taavalu ajornerpaaq politikkikkut minnerpaannguamilluunniit akuleruffigineqarnani pisassiissutigineqartut ingerlasalissapput. Taanna namminermini imaannaanngitsorujussuuvoq demokratiimi aningaasaq qallunaatut utoqqatserpunga qallunaaluanngilanga qallunaatut eqqarsarpallaarluni nunaqarfimmi inuit namminneq ilaqutariiaartut ikioqatigiit pilersortarnerat innarlerneqalerpoq. Taamatut naatsunnguanngorlugu apeqqutit akilaarpara. Massakkut tigusipallalaassuunga John Møller, Niels Christian Gabrielsenillu apeqqutigisai immaqa oqariartutai tigupallalaarusuppakka. John allakkami Qanoruukkut tusarparput inuiaqatigiinnut assoriuk kiunupilerluttussaassanngortoq. Allaat ima inississaagut nunaqarfinnik imaluunniit illoqarfinnik inuerusaaneq killiffigilertussaavarput. Tassa taanna qularnanngitsumik uanga takunnginnakku Qanorooq kisianni Kåre Henriksen qangalili taakkartornikuusaa uanga ilaasa immaqa qangalili tassa taanna tupigisarnikuusaa sooq Naleqqamiinnersunga. Ilinniarluarnikuullunga, timmisartortartuunikuullunga, ilinniaqqinnikuullunga, sooq illoqarfissuarni illersuisuunngilanga assigisaanillu. Aatsaat taasat isumaqatigisorujuara taamaammallu aamma Naleqqamiinnera uaniikkami tamatta periarfissaqarnissaq pingaartikkakku. Imaanngitsoq allat pitsaanerusumik pissasut imaluunniit ajornerusumik. Naligiimmik pisinnaagutta taaliussaaq. Kisianni uani Johnip taakkartungaa ilumoorami tassa taanna aamma taamaammat mittarfinnut kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut pilersuisumut allaat qiviaraanni inuerusaanermik peqataasutut takusinnaavarput naalakkersuisooqatigiit ukuinnaanngitsut kisianni pissaanermiinnikut ingerlannikuusaat sivisuumik. Tassa taamaammat aamma ataqatigiikkami suliagut. Taamani piginnittuunermut isumaqatigiissummut ilaanngilagut aamma suli aqukkumaneqanngimmata KNI-kkut assigisaallu. Ila iluaqutissanngorlugit isorliunerusunik sualummik. Tassami taamani tunineqarmat Pisiffik tunngavilersulaaq qiviaraanni torrattorujussuaq aana aningaasarsiorfigisinnaavarput illoqarfinni anginerni pisiniartarneq. Taava uummapput aappaata tassa KNI-p taamaallaat suliarisassavaa isorliunerusut qulakkeerlugit pitsaanerpaamik akikinnerpaamik nioqquteqarnissaat. Tassungalu ingerlanikuunata. Taamaammat aqunneqannginnerit ukua aamma tassani nipilersoqataasorujuupput. Kisianni inuerusaaneq assigiinngitsorpassuit pisarpoq. Aalisarneq killilersuleraanni assersuutitut tassunga tikikkumaarpara sooq. Taavalu aamma soorlu nioqqutissat killilersoraanni nutaarmiut qiviaraanni pisiniarfilernaveersaarpaat illit aamma ammaanersiornermi oqalugiaamik ilanngunnikuusat neriorsuutaaqattaartut uagutsinnut aaqqiivigineqassasoq kiisa tikippaat suli pisiniarfilernikuunngikkaat ilaasulu aperisarpaatigut soormiuna ilissi pissaanermiikkassaq aaqqinginnassiuk. Tassa suleqatigut piumaffigisaraluarlugit piumanngippata toqqusinnaannginnatsigit. Tassami piumagaluarput oqarput KNI suleqatigalugu aaqqissagipput. Tassani qeqertat, naajaat nutaarmiut, nunaqarfiit pingasut pineqarput. Neriorsuutigikuttoriarlugit eqqaaqqinneqartarnikuunngillat. Suu. Aamma Siumukkut illuatungiliullutik anaalerluta aaqqittariaqaripput suliniutigalugu aallartikkatsigu taakkartuisorujussuupput. Aamma politikkerit ilaat oqartuaannarlutik Dorisip saqqarmiulersaarutigisorujussuuaa piviusunngulersoralugu. Nilliaatigeqattaarlugu nammineq pissaaneq tiguamikku eqqaaqqinngilaalluunniit. Tassa Suu. qinngarnartarpoq taanna, oqaatsit oqartarnitsilu ilaa kusassakka timitaqannginnerat, timitalersornissaat KNI-p tassa toqqaannaq iluminni nammineq misissuiffigissagaa taamani siunnerfigineqarnikuuvoq KNI-lu oqarnikuuvoq iluminni nammineq aaqqissinnaanagu taperneqanngikkuni. Kisianni Suu. Kujataani savaateqarnermut Neqi A/S-ikkut aaqqinneqalermata, pisiniarfiliornissaq, Avannaani 4,6 millioner akornanni inissinneqarnikuuvoq. Kisianni Kujataani ukiut tamaasa 12 millionertartussanngortut savaatilinnut aaqqiigamik ajornanngiluaallak finansudvalgimut qinnutigigamik ingerlaannaq aaqqippaat. Kisianni tassani nunaqarfinni pingasuni pineqartuni pisiniarfiit ukiorpassuit nilliaatigineqartut akissaqannginnamigooq aaqqinnaveeqqallugit inisseqqavaat. Tupinnartorujussuupput ingerlariaatsit. Suu. Taava pingaarutigeqalaarami immaqa uunga sangutilaassallugu una Niels Christian Gabrielsen allataa. Qanoruna. Iliortoqalerpat aatsaat nunarput siuartorniartoq assortuutiinnarlusi niaannarlusi nunarput taava eqi. Paasinartorujuuvoq una oqariartuutaa assortuuttutut nipeqartaratta immaqa politikerinik. Immaqa uanga erseqqissaassutigisinnaasara uaniippoq. Assortuunneq peqqinnartuusarpoq, aamma nipangersaaneq peqqinnanngitsuusarpoq, killormullu. Kisianni qaammarsaaneq oqallinnerlu eqqarsaatigigaanni. Tassani nipangersaaniaraanni oqarlunilu assortuuttunut nipeqarpoq suna tamaat eqianarpoq. Taava aamma alloriarnissat annernartut kisianni pisariaqartut pisinnaanngillat. Taamaammat paasisikuttoorsinnaavara misigigaanni ajugaaniaannarluni oqallittoqartoq. Kisianni tassa aamma naalliunnartua uagut qasseriarluta aamma liveraangatta tusagassiorfinnut aamma allagaqartarpugut tusagassiorfinnut nalunaarutinik, kaammattuisarpugut qaa tusagassiorfikkut manna eqqartorniartigu kisianni qaaqquneqanngikkutta susinnaannginnatta. Tusagassiortunik aamma uagut qaaqqusisarpugut makkuninnga periarfissiginiarluta oqallinnermi pilersitsinissamik aamma allanut ujartuissuunga nutaaliorluta misiliisinnaagaluarpugut. Kisianni assortuunneq siunertaanngilaq uagut eqqartuigaangatta kisianni piviusut sorliunersut. Arlaat apeqqutinik nassaarpit piukkunnartunut massakkut uunga atatillugu? Naamik taanna inuit qatsussisarnerat uanga ilaanni eqqarsariarnartorujussuartut isigisarpara. Uanga 18-imi politikkimut uteqqinngisaannartussaallunga isorliunerusuni uterama, Qallunaat Nunaanni linjariarlunga Upernavik, Minnerpaannguamilluunniit nikissimanngitsoq sanaartorneq tamaat uninngasoq nunaqarfiit Siumukkut naalakkersuisuutitaqartut nunaqarfinni illersuinerpaajullu nipeqartuaannartut, piniartunik illersuillu nipeqartuaannartut, taakku atugaasussaanngitsut, sassartariaqarsimaguit eqeersaannarlugu plakaateqanngilanga taamani, suu. Upernavimmiinneq qineqqusaarpunga, taava nunaqarfinnguit marluk ornippakka. Politikeriusup maani marluk eqeersarniarlugit Siumumiit taamani. Sassarsimaguit qinigaasooriasaarlungalu. Qinigaagama Demokraatit siulittaasut, siulersuisuunerit ilaasa arnat nuimasup oqaluttarfimmiittunga Upernaviup pillugu salliutitsiniarnera soorlu inuusuni taakkartoraakka politikkikkut Naleqqaminngaanniit tunuliaqutitaqarlunga. Naveerpaanga kanngusunnginnersunga. Suu. Nunaqarfiit piniartut isorliunerusut kisimi sullinniarlugit nipeqarlugu oqaluttarfiit pingaarnersaanninngaanniit immikkoortitserpalaartumik oqalussinnaagama. Oqarpunga taava immikkoortitsinerunngilaq sassarninnut peqqutaavoq susoqarsimanngimmat. Nunarput tamaat sullinniaruniuk taava suut nunaqarfiit isorliunerusut ukiut 30 ilaat tungaanut susimanngillat, suut taava inerisarneqanngillat. Taanna killiffeqarnerani maannakkut imaannaanngitsorujussuarmik aalisarnermi inatsit saqqummeqqinnerani. Aap, allat immaqa oqaatigerusunngisaat immaqa akeqartornermik nipeqarsinnaasut, aarleqqutaasinnaasut, uagut qaqilerpagut, apeqqusersorpagut, takoreersimasavut aallaavalu ila ajornerussagami ukiut tallimat qulit qaangiuppata, eqqartorneqaratik timitaat takkuteqqippata kalaallinik nujaqatigiinneq akisoorujussuussasut, mittarfiliortoqalermat aamma taamaaliorpugut. Suu, Sinnaangatsigu akilersinnaanngissusaat, inuiaqatigiinnut qanoq allannguitigissasut, qanoq innarluitigissasut, taakkartorneqarpoq Kangerlussuaq matunavianngilaq taavartumik ingerlaqqissaaq Atlantimut ikaarlugu mittarfiuassaaq, toqqortersinnarlugu maannakkut sumut killippat. Uanga taama oqarpunga Sisimiut pilliutaasoq, ineriartornermi pitsaasumik inissisimanissaa. Taamaammat ingerlateqqinnerani taakkartuisarnitsinni Sisimiut ineriartorluni ilinniarfeqarfittut inissisimanerat nukittorsaqqissagipput, ingeniørinngorniat allallu inissisimaffia. Taava Jørgen Mitali nulaanngililluinnarluni nutartertariaqarluinnartoq ullutsinni naleqqukkunnaartoq. Ilinniartitsisuisa atortorissaarutitigut ilinniartitsissutigisaasa atortui oorisiai naleqqukkunnaarluinnarsimasut naleqqussarnissaannut oqaaseqarlutik Sisimiunut nuuttariaqarnerat neriorsuikuttorama taamaaliussasuunnaak. Taamaammat eqeersaasarnerput, toqqammavilersuisarnerput kalaallit kinaassuseqarnissaat, taakkartuisarnerput ilaanni immaqa naammagittaalliuinnartut isigineqartaraluarpoq, kisianni pimooruppagut, oqaatigiinnaganngillat, pilersaaruteqarluta anguniagarivarput. Naatsunnguamik Jensi uunga malunnarami qerisoortutit videotaatigut. Apeqqutinik tigusilaarpunga. Tassa Hans Eder Tobiassen allappoq umiatsiaararsortut siunissaq suna ornipparput. Tassunga qanoq isumaqarpisi inatsisissami umiatsiaararsortut taaneqanngimmata. Tassa paasinartorujuuvoq taamatut apeqquteqarneq, immaqa Inatsisartunut oqallisigilerutsigu taanna tikilluarsinnaavarput allannguutissanik siunnersuuteqassanersoq takulaariarlugit. Kisianni maannamut malunnartoq Jensi taasaatut sinerissap qanittuani tassa umiatsiaararsortut marloqiusamik inissisimaffigineqarniarsaripput. Aappaa ullumikkutut ingerlaannarsinnaasut killerinngitsumik, naamik, paggatassiinermik aallaavilimmik aalisarsinnaaneraarlugit kvoteqarnianngippata. Aappaa kvoteqarlutik. Ajornartorsiut taajuminaattut inissiffiginerata tunngavia uaniikkami. Paggatassiineq illersorniarlugu allassimasoqanngilaq. Biologillu innersuussutaat malinneqartussaalluni. Taavalu kvotanut nuussortoqarniarpat, nuussortut siulliit 40 pisinnaavaat kvota tamaat. Taava paggatassiineq inissaarutissaaq. Pisassaqarsinnaanngilatit taava paggatassiinermi. Taamatut ersarissumik nuisanngilaq. Taavalu kanani ataani takusarama, Kilaasi Møllerip apeqqutigisaanut atatillugu ingerlateqqilaassuara una aperigami IOK atorlugu aalisarneq aqunneqalissappat aalisakkap toqqaannartumik nalinga pappiaqqamut nuuttussanngorpa. Tassani suli ajoraluartumik assitaa aaqqippasinngilaq Jensi. Tusaasinnaavinga? Tusaasinnaavakkit. Ajunngilaq, ikkusimatiinnarpakkit taava assiliatut ilaaginnassaatit. Taava una umiatsiaararsortunut ilaa sunniuteqaatigisassaat, uaniippoq ersarittorujussuarmik inatsimmik oqariartuutigisaat tassa, umiatsiaaqat 6 meter ataallugit tamarmik aamma 6 meter qulaanituulli nalunaarsorneqarlutik sisimalissasoq. Ja. Taava taamaalillutik ila nalunaarsuisarnerit assigiinngitsut tamaviisa ingerlalertussaapput. Kisianni aamma piumasut IOK-mut, tassa pisassanik ukiut tallimat iluanni ukiut pingasunik pisaqarnerpaaffiusimasut naapertorlunga agguaqatigiissillugu pisassinneqartalerusut, allakkatigut qinnuteqartut pippata sinneruttut paggatassiissutigineqassapput. Taamaammat umiatsiaararsortunut siunissamut ornitaq ersarissorujussuuvoq annikillisarniarneqartoq. Suu. Aamma tassani ilisimatuut professorit assigiinngitsut nalunaarsuinerat, nunat allanut misilittakkat aallaavigalugit, tamassuma kingunerisaassavaat sukkasoorujussuarmik umiatsiaaqqat annikilliartortussat. Uagut nammineq aamma takoreernikuuarput raajarniarnerup iluani. Raajarniutit sineriak qanittuani siornatigut aalisarnikut. Tamaavisa maannakkut inunnik nunap inuinik ingerlanneqarnikuusut piiarneqarnikuupput. Avataasiortunut umiarsuarujussuarnik katersuunneqarnikuupput sukkasoorujussuarmik nalilinnik pisaqarsinnaanngoramik. Maannakkut IOK-qarlutik nalilinnik angallatik peqartaraluarput. Kisianni taakku aalisaqqaarnagit paggatassiissusinik aalisartarnerat peqqutigalugit kisitsisit allatorujussuit inissisimapput. Taamaammat ornitaq imaannaanngitsorujussuaq ornipparput umiatsiaararsortunut aarlequtigisoqassalluni ajornerpaaffiit inissiffigissappat peqqutissaqarpugut kisianni illoqarnittut ilumoorpoq neriuqaagut aalisartunut oqaasinnaanngitsumik illersuisuugatta nikeriartoqassasoq, nikeriartoqanngippat umiatsiaaqqat sukkasoorujussuarmik ilikilisarneqarlutik aallartissapput. Suu. Inatsisit allanngortinnagu taamalu ingerlaqqiinnassappat. Suu. Taavalu uani immaqa paasiuminaassinnaasoq una uanga tusarakku, naluara illit aamma tusarsimanerit, politikerit, Inatsisartuni politikerit ilaat taasaqattaalaagaat imatut sulimi aaqqissinnaavarpumik. Ila qasseriarluta inatsisinik takusaqarpugut qanoq allanngortigisarpat. Illit takunikuuit allanngungaartumik Inatsisartunut tunniutereerlunga, inatsimmi allanngungaartumik. Tassami tusarniagamik oqareerput tamaasa ilanngutereerlugit, Siumukkut oqalupput immikkoortoqarfitsi tamaasa ilanngutereerlugit. Suu. Taamaammat tupinnartorujussuuvoq maannakkut kusassaaniarsarinerat. Aamma 90-ikkunni aaqqiisimanerminni kukkussutaasimasut, maannakkut arsaarneqarsimasut allat eqqartuussivikkoorlutik ingerlatseqattaartut raajarniartut immikkut eqqunngitsumik pineqarsimasut takkuteqattaarput, amerlasoorujussuupput, aaqqiiffigineqarpaat, naamerluinnaqqeqqissaaq, piniartut, piniakkanik killilersuivaaffigineqarujussuarnerat, Kangersuatsiakkut fabrikkia matuinnavillugit uummataat illoqarfiit inissittarnerat, aaqqeqqusinerat, tusaaneqarpaat, naamerluinnaq, Upernavik Kujalleq, ukiut tamaasa Royal Greenland neriorsorpaat nutaamik fabrikkitaassasoq, ukiut qassinngorpaat aappaagu, aappaagu qanoruna isumaqartoq Royal Greenlandimi, nunaqarfimmiut salloqittaqattaaginnaraluarpata soqutaanngilaq. Ila tupinnartorujussuarmik amerlasuunik inissisimasoqarpoq. Taamaammat aaqqikkumaarparpummi ila aarlerinerput peqqutissaqarpat suliinnaanngitsumik. Imaattoq, ullumikkut uteqattaarsinnaagunaraluarparput taanna aalisarnermut inatsit kisianni immaqa ingerlaqqilaarutta. Taava ammasumik naggataatigut oqaluuserillattaalaarutsigu. Akileraartarnermut isumaqatiginninniarnerit killiffigisimasaat uanga tikilaarusukkakku. Malunnarami 27. decembarimili killeqarnikuulluni uagut anereernikuugatta. Kisiannili tuavisaarneqaratta 27. decembari akissuteqarnissatsinnut. Qaammatinngulerpoq, suli tusagaqanngilagut. Kisianni massakkumut nalunngisagut uanga eqqarsarpunga eqqartulaarniarlugit. Tassami Naleqqamiit pingaarnersiuinermi ujartornikuusarput tassaavoq koruunimiit siullermiit kingullermut skatteernissaq annikinnerujummik. 25 procentimiit 29 procent tungaanut siunnersuutiginikuuarput. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq, eqaallisaarinissaq, taavalu ajornanngillisaarinissaq pingaartittorujorujorujullugu ujartornikuuarput. Naammaginikuunngilarput skattimik appaalaaginnarneq. Inummut ilanngaat iliuuseqarfigilaarlugu imaluunniit nikisillugu. Tassami tunngaviatigut akileraartarnikkut periuseq pigisarput kopiigaangami Danmarkimiit. Taamani uagut isumaqatiginninniarnerniit anigatta killiffigisimasarput tassaavoq siunnersuutit ilai isumaqatigisinnaasagut soorunami ilaasut kisianni ilai aamma eqqumiigisagut tamarmillu aningaasalersorneqaratik inissisimasut. Aningaasalersorneqaratik inissisimanera taavara una ilutigalugu assigiinngitsorpassuarnik tusarniaagamik tassa isertitaqarnerit skatternerusarnissaat tassa progressiv beskatning ilaatippaat, assigiinngitsorpassuit siusinnerusukkut eqqartornikuusagut ammasumik. Taakku ujartorneranni uagut soorunami isumaqataasimanngilagut taamatut aaqqiniarnermik pisariunerusumigaasiit aaqqissuusseqqittussanngoratta. Jensi massakkut tusaasinnaaviuk? Aappi. Assitaa taamaallaat peqanngiinnarpoq ajunngilaq. Nå, kataqqittoorpoq. Attavia avannamut ajorpalulaarami utoqqatserpunga unnummut malinnaasunut. Kisianni tassa akileraartarneq tunngatillugu, taanna eqqartuinitsinni uanga massakkut tupigigakku tusagassiortut aamma nipeqannginnamik. Una killiffik sumiippat torrattorujummik saqqummiiniarlutik inissiniarpata ajunngilaq. Kisianni isumaqatiginninniarnerit naammassereertutut isigalugit anillareertugut taassuma kingorna sukkunut ilanngaat peeriasaarpaat. Aali aaqqissuusseqqinnissamut suna tamaavia kinguarsarneqarnikuusoq. Utoqqatsissutigalugu naamik akileraartarnermut aaqqissuusseqqileratta akitsuutit akileraarutit ataasiakkuutaat sunianngilagut. Aaqqissuusseqqaarutta aatsaat. Aluu Bentaliangat qangami ilumut. Taamaammat akileraartarnermut isumaqatiginninniarnerit killiffigisimasaat uanga tupigilaartorujuara massakkut allamik susoqaqqinngimmat. Kisianni taanna aamma isumaqarpoq taava tamatta nalunngilarput qanoq ingerlasoqarnersoq. Siornatut ingerlavugut, siornaattut ingerlavugut, ajoraluartumik tassa taanna allannguiniarneq. Imaassinnaavoq aappaagumiit taama ujartuisoq aalisarnermut inatsit aamma ingiarterniarsimagunikku immaqa. Kisianni tupinnartorujuugami tuaviisaarnikuugamitigut isumaqatiginnissamik piumallutik. Akileraartarnermut taama isumaqatiginninniarnerit killiffigisimavaat tassani decembarimili anivugut piariilertunngooq. Ineqarnermut isumaqatiginninniarnerit aamma tassa januaarip 8-ani naammassisussat aamma uagut Naleqqami tassani taasinnaasagut pingaarnersiorlugit tassaagami pisortat aalajangertariaqaleraat kikkunukua pilersorniarigut inissaannik. Taavalu assersuutitut taasarnikuusarput, ukiut 15-iussanersut, 10-iussanersut, 30-iussanersut taanna naluara kisianni inuppassuit pisortat inigisaannik najugaqartut. Ukiut 30 najugaqarsinnarlutik pigilersinnaanaguluunniit akilersornikuullugu ukiut 30 pigilersinnaanagu inissittarnerat uagut tunniussorusukkatsigit amerlanerit taakkua. Taavalu blokki eqqartornikuuvagut siusinnerusukkut SIK-mut tassa tamakkua tunisassaqqittut, tunniussassaqqittut, sulisartukkormiunut atortittarniarunikkit, initik imaluunniit sulisartut nammineq tassani najugaqarusukkunik aamma pisinnaassallugu ujartugarput. Kisianni tassa taanna qanoq oqassaanga. Aamma iluatsissimanngilarput siunnerfigisaallu akitsoriartornissasoq aamma isumaqatigivallaarnatigut tassami ilaa koruunilernagilluunniit pinikuusatik akilersortinnikuugamik ukiorpassuarni. Jensi misiliillattaaraluarpoq, sooq pinerpoq, suli iluatsinnginnami. Kisianni taava ineqarnermut isumaqatiginninniarnerit aamma tassa qangalili uterfigisimasussaagaluarpaat isumaqatiginninniartut tamarmik naammassisimasussaagaluarpaat. Issittumi periusissaq pillugu aamma killiffigisimasaat aamma taamatoqqissaaq qangalili tusarfigaagut naluarput isumaqatigiissimanersut aamma nalunaarutiginngilaat taamaattorli danskinut naalakkersuisut isumaqatiginninniareersimarpasilluni. Sooq taava Inatsisartunut isumaqatiginninniarpa nammineq isummanik atuinnarniarpagu. Ila imaannaanngitsorujummik inisseqattaartaqattaamik massakkut naalakkersuisooqatigiittut. Apeqqutit sorliunersut takupallalaarlugit. Søren Peter Lindenhen, qallunaanut Aapakkeerunnaarluta sooruna nammineq pilersitsisinnaanngitsugut, kalaallit sunaana ersigipput. Steffen Henriksen, akileraartarneq qanoq allannguiniarpisi? Tassa allannguiniarnerit eqqumiilaartorujuk, uanga aamma attaviga nalunaallattaavoq ajoquteqarluni. Tamassi kommentarini videotaa takusinnaavisiga ersarippa nipaa? Assitaa nipaa ersarippa? Nalunaarfigitittungaana aamma uanga attaviga ustabiliorpasittoq. Ajunngilaq, torrak qujanartumik. Immaqa Jensimut attavit ajoriarmat immaqa taamatut nalunaarfigaanga uuma systemi. Akileraartarneq qanoq allannguiniarpisi, tassami akileraarnerit aningaasarsianut naapertussammata. Tassa ajoraluartumik massakkut killiffigisaat naamik, annerusumik suniarpasinngillat uani paasisakka malillugit. Inummut ilanngaat ujartorneqarnikuuvoq, Siumut ataatsimeersuarnerani qaffanneqassasoq. Taanna akeqarpoq. Tassa aningaasalersornikuunagu saqqummiunnikuugaat naluara qanoq killiffigineraat. Sooruna nammineq uagut aalisarneq aqunnianngikkipput Danmark avaqqussinnaanngilarput. Avaqqussinnaasorujorujorujussuuarput kisianni piumassuseqarneq aallaaviusariaqarami tassani. Imatut paasisaqartillugu Fødevarestyrelse Danmarkimiittut isumalluutigiuarniaraanni, Royal Arctic Line tamatigut Danmarkiliartarniaraanni assigisarpassuillu taakkua taava susinnaarpianngilagut. Aqqalu Hukkip allataanut ingerlaqqipallalaassaanga, naalakkersuisooqatigiit ammasuunissamik anguniagaqarnerat ilissi qanoq isumaqarfigaasigit? Pilluaritsigulu aqagu Aasianni Naleraq aallartilerpoq. Taali qujanarujussuaq Aqqalu. Tassa aamma tusarluarnikuugaluaqaarput taamani ammanerusumik aqutsinissamik oqariartuuteqartumat, Inuit Ataqatigiinni suleqatigisagut. Uagut pimoorukkatsigu. Ammasumik aqutsineq iluarnerujorujorujussuuvoq. Kisianni massakkut oqarluartaarutitut immaqa takusassaaginnarpoq. Massakkut ammanerusumik ingerlatsiniarnatik kisianni nipangersaallutik Inatsisartut siulittaasuat allagaqarnikuuvoq qallinnut toqornerusariaqartut assigisaallu. Naalakkersuisut siulittaasuat ullumi tusarnaarpara aammalu Atassutip siulittaasua toqornerusumik qallinnut pisariaqartoq. Naluara taakku sooq taamatut eqqarsarnersut, tassa tunngavissaa uanga pulaffigisinnaanngilara. Kisianni tusaasinnaavara nipangersaaniarneq annertuumik ingerlasoq. Tassami qanoq pisoqarpat kinaassuseq eqqartoratsigu Inatsisartuni. Atassut tassaavoq partii nazistinut sanilliussisup partiinut allanut. Akerartuutinik tamatigut nillialertartoq Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni namminiilivinniapallanniit allat neqitsersorlugit inissittarluni. Namminiilivinniapallanniarassimi, uffa pilersaarutinik saqqummiussisartugut. Takuneq ajoriaramigit nammineq nikanarsaatitut taasarlugu. Taavalu allaat aamma qanoq assut partiit tamarmik. Pulaqqippit? Aa, ja, taali. Taamaammat oqallinneq una ammanerusumik ingerlaniarpasinngilaq. Kisianni nipangersaaneq malunnarpoq ingerlarsorpaluttoq. Jensi, naatsumik taallugu akileraartarneq ineqarneq aammalu Issittumik periarfissaq pillugu isumaqatiginninniarnerit killiffeqaratik killiffeqarnerat taaginnarpara. Uagut peqataajunnaarnikuulluta nalunaarutiginikuugipput tuaviisaaraluartut naammassipallanniarlutik decembarimili januaari aallartisaaginnartut saqqummiiniarmata suli saqqummiisoqanngitsut taava tusagaqanngitsut taanna saqqummiutiinnarpara. Puigugaqarpunga. Nipaa ajunngilaq innu Jensi. Nipaa. Aa, qippoq. Aa, okay. Illit oqaasertaliilaarusuppit arlaannik taakkununnga isumaqatiginninniarnernut, inerneranut, imaluunniit qanoq ingerlasimanerannut? Tassami akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnermi ila iluaqutaasumik inuiaqatigiinnut aaqqiinissaq kissaatiginartorujussuugaluarpoq. Tassa akileraarut 28 procentimik apparsinnaanera uagut taakkartornikuugaluarparput, tapeeriaatsit inuit namminneq pilersornerullutik aporfilersorneqarnatik allaffissornikinnerusumik siunnerfeqarnissaq taakkartornikuugaluarparput. Maannakkut ila sulinerit assigiinngitsut skattimut utertoornerit aalisartunut maannakkut 6 meterit taallugu nalunaarsuisussaatitaanerit ingerlaqqilertussaapput. Allaat allaffissornerunermik kinguneqarsinnaasumik siunnerfiit assigiinngitsut naalakkersuisut maannakkut qaqeqattaarpaat allaffissornermut anginerusumik pilersitsisussat. Tamakku uagut politikkikkut ukiorpassuarni taakkartorneqarnikuummata simitalimmik annikinnerulernissaat taakkartorniarnikuugaluarparput. Issittumi periusissaq nunarsuarmioqataalluta qallunaat kisimi iluaqutiginagu nunatta uagut nunarsuarmioqataanitsinni kinaassuseqarluta inissinnissarput, aamma uggornaraluartumik aamma tamakkiisumik orninnginnerat uggoraarput, kisianni ilai soorlu uani ilaa saqqummeqattaartut naammagittaalliuinnartutut inissisimallutik nipileqqajaasaraatigut malunnarpoq. Kisianni anguniakkani una immersuerusuttaraluartugut. Tupinnaraluartumik ilaanni inornartaramik. Kisianni nuannersortarisarpaat ilaanni ukiut ataaseq marluk ilaanni pingasut qaangiukkaangata isumaqatigineqalerlutik atorniarneqalertarput, eqqartorneqalertarput, soorlu kina kalaaliua. Maannakkut Siumup iluani eqqarlullattaarneqaraluarpoq. Kinaassuseqarluta nunarsuarmioqataata illersugaanissarput ornikkusunneqaraluarpoq kisianni nangiaralugu. Soorlu maannakkut takornariaqarnermi, siuarsaaqqinnermi, aalisarnermi inatsimmi ukiut tallimat Kalaallit Nunaanniissimaguit, kalaaliunngikkaluaruit, kalaalillisut isigineqarlutit, pisassanik pisisinnaanngornissaq allaat aqqutissiorneqarniarpoq. Taamaammat qinngarnalaarpoq, killiffipput, uggornarpoq, allannguiniarlutik nillianikoorisut, aamma maannakkut nipangersaallutik ileqqorisarlutik oqalussasugut oqaloqqusillutik, nammineq allannguiniarlutik qineqqusaarnikooriarlutik, taavalu nillianikooriarlutik, uagut toqqammavilersoqqutanata nipangersaanera demokratiimi peqqinnartuunngilaq, inuit pinngilagut, inoqatitsinni kassaanngilagut, talerperlu saamerlutik assigiinngissutaat uagut pivallaarnagit, nunap inui, uagut periarfissinneqartariaqarnagu ukiuni amerlavallaanik periarfissinneqannginnera taakkartorparput. Allaalluunniit illoqarfinni mikinerusunik illutaarsinnaajunnaarneq, inissaaleqineq, suliffinni atukkat ajorluinnartut, nakorsiarsinnaannginneq, kigutit nakorsaanukarsinnaannginneq, kiffartuunneqarsinnaannginneq, utoqqartagut pitsaasumik atuaqannginnerat allarpassuupput, naammagittaalliuinnarnerunngitsut. Tassa arlalippassuarnik eqqartukkatsinni uani Jensi taasaa aamma kinaassutsimik killiffik taanna tikilaarusukkakku. Ataqatigiikkami politikkigut. Asuli oqarluartaarneq ajorpugut kalaallinik illersuilluta. Kalaallit kikkuugamik. Ila tassani pingaartorujugami erseqqissassallugu inatsisit uagut nunarsuarmioqatitta atugaat aallaavigalugit oqallinneq ingerlannikuugaluarparput. Ingerlanniarsariganikuugaluarparput. Unneqqarillugu aamma oqassaanga uanga naatsorsuutigisimagaluarpara, soorunami paasineqassasoq suna eqqartorneripput. Assersuutilu taalaarusukkakku, Naleqqami siulittaasuusimasoq Hans Enoksen qinnuteqarnikuugaluarpoq uppernarsaamik piumalluni kalaaliussutsimut takutinniarlugu. Nivi Rosing ilinniarnerminni tunngatillugu inunnik kingoqqisuunini uppernarsaqqiullugu tassa kalaaliullunini uppernarsarniarlugu aamma kissaateqarnikuugaluarpoq atortussaagamiuk ilinniarnermini. Inuit marluk eqqartorpakka. Aalajangersimasut. Sooq pisinnaanikuunngillat. Tassa danskisut ilaasa eqqartortagaat immaqa bopælsattesti pineqarsoralugu eqqartortarput, eqqartuisarput suna uppernarsaatiginerlugu. Kisianni imatut taasinnaavara, ullumikkut uanga biilersinnaaguma, Jensi illit aperissavakka biilersinnaatitaavit, kørekorterpit? Aappi. Torrak. Tassa. Taava soorlu malinnaasut ukua ilarpassui, ilarpassui makku immaqa aalisartuuppata, aperissavakka aalisartuuppat, suna uppernarsaatigaavit aalisartuullutit. Taava illit kørekort takutissinnaavatit biilersinnaaniarlutit. Aalisartup takutissinnaavaa uppernarsaatinik aalisartuulluni. Aalisarnermut, imaluunniit piniarnermut allagartaqassagaanni arlaannilluunniit. Uppernarsaateqarneq taanna pingaaruteqartorujuugami. Kalaaliunissamut ataasinnguamilluunniit soqanngilagut. Suli piumaneqanngilaq partiini anginerni immaqa partiini sinnerini. Taamaammat eqqumiilaartoq ataqatigiinnera uaniikkami oqarniarutta akileraartarnermi isumaqatiginninniarnermi uagut kalaallinik illersuerusukkaluarpugut. Kikkuugami kalaallit. Ineqarnermut uagut kalaallit inissaanut pilersorusupput kikkuugamik kalaallit. Tamatta ilaa nalugunanngilarput massakkut oqallinnermut oqarutta qallunaat inissiaanik aamma pilersuingaatsiarpugut sualummik Nuummi. Pisortat akiligaanni. Kikkuugamik taakku kalaallit inatsisitigut, tassa uppernarsaat tigullugu aana uanga kalaaliuvunga. Qanoq ippa attaviit massakkut Jensi? Tassa ajunnginnerulertukassaapput qujanartumik. Uani, ila aamma ilaasa apeqqutigisaat, ineqarneq initoorujussuusoq aamma malunnarpoq. Tassa ineqarnikkut, assersuusiorput ilai Alaskami, Canadami 15.000 kvadratmeterimut sanaartorneqarsinnaasut nunatsinni 35.000 angusaraat. Utoqqaat illuliorput Upernavimmi maannakkut 60.000 kvadratmeterimut. Soorunami piiagassat allallu inissisimasut eqqarsaatigalugit. Kisianni ilumoorami nammineq illuliassat, uani assersuutigineqartut, illoqarfimmi pisariaqalinnginnarpat. Uagut tassa taanna, Naleqqaminngaanniit, 18-iminngaanniit qinigaallunga malersugarivara aamma Piilip aallaqqaammullu pulaffigilluarlugu tapersernikuugaanga taava Hansi aamma tassa isertuinerusunik nunaqarfinniullu illersuivartuulluni tassa ataatsimoorupparput taanna. Aamma aallaqqaammut 21 tungaanut, qinersisoqarnissaanut tungaanut, Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasuusoq eqqaarusunngilaalluunniit. Atorfinittanik aporfilersorneqarpoq, qaqilerniarsarigatsigu, naamik, naammassinngitsoorneqartartut, peqqutigalugit amerlavallaat innersuullugit qanippallaartoq, atorunnaarsinneqarnera, pillugu eqquteqqittariaqanngitsoq kjoleriisarsimavugut, uani qinersivimmi iluatseriasaarpara. Inatsisartunut qaqillugu kisianni juullilersoq naalakkersuisut, Erik Jensen, qineqqusaarutigeqqittooriarlugu Siumut siulittaasuanut qinigassanngortinnermini aammalu suleriaqqinnarmi qaqinnaveerlugu inissikkaluarpaa angumerinngitsoorpara uanga siulittaasoqarfimmut naammagittaalliorlunga nammineq oqaluuseriassanngortinniarlugu naalakkersuisut inatsisissaat piareersarnera ilutigalugu aaq siullermiissagipput. Juristilersuullugu pillarlugu naalakkersuisut saqqummiipput tukakkaluarpoq. Kisianni taanna upernaamik aappassaanissavarput neriuppunga aningaasartalersorlugu tassa ukiumi nutaami nammineq illuliassat ilumoorpoq akini qaffaseqisuni innarliisimasut akilersinnaanerusumik inuit, illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu nammineq illuliassanik aallarteqqittariaqarput. Nuannersortarivaa 25.000-imik akiliuteqarluni isertut apeqqutaatinnagu, aallarniummik, akiliisoqartalernissaa taanna inatsimmi siunnersummi saqqummiunneqarmat kisianni tukattorujussuugami upernaamut sinaakkutissai qanoq isertitaqassutsikkut naleqqussaasoqassanersoq, pissanganartut taanna ilagivaat uagut pimoorupparput kikkulluunniit tamarmik qinnuteqarsinnaanngorlugu aaqqiisoqassasoq aamma aalisartoqarfiit isertitaat nikinnikuummata naleqqussaaffigalugit tassa eqqutikkasuartariaqartut arlaqarput taanna ilagivaat. Suu. Sangujoraalaarpugut soorunami ataqatigiikkaluartut kisianni uteqattaarfigilaarlunga ajunngilaq aamma pilaarluni. Ullumi allaffigitikkama taanna kommentari ataaseq uanga tikilaarusussinnaagaluarpara massakkut ila assersuutigut qanoq tukatsigimmat. Akilaartarnermut aaqqissuusseqqinnermut aamma tunngavoq, ineqarnermut aamma tunngavoq, angallannermut tunngavoq, mittarfissualiornermut tunngavoq. Ullumi tusaleriallaripput Air Greenland pisortaanera soqutiginngivillugu qanoq akeqassanersoq inuiaqatigiinnut Kangerlussuaq, reservitut tassa alternativt lufthavnitut atorusukkaat Nuummut. Kisiannili uagut akiligassaq nalunagu qassioreernersoq. Atlantiku ikaarlugu mittarniarpat timmisartut Kangerlussuarmi charteriugaluarpat suugaluarpalluunniit oqarfigitereernikuupput Inatsisartut Naalakkersuillu Kalaallit Airportsimit taava ukiut tamaasa 158 millioninik pisartussaapput. Aali 35 millioniinnarnik pisarnissaat mittarfeqarfiit pilersaarutaasoq Nuuk Ilulissallu imminut akilersinnaassuseqarniarpata. Massakkut 105 millionimiippugut. Akikingaarmat taakkuulluni oqaannassalluni Kangerlussuarmi mikkiartortassaagut Nuummut imissinnaanngikkutta. Ajornartorsiutaa uaniikkami inatsisitigut piumasaqaatit assigiinngitsorpassuit qulakkeereernikuuaat Inatsisartuni suliaminni Naalakkersuisut Servicekontraktiliornikuugamik mittarfeqarfiit A/S-imut. Tassanilu nunap iluani mittarfittut taamaallaat atortussaavoq, tassa 8-nut naleqquttoq Kangerlussuaq. Norsap atorsinnaanngilaa, immaqa Tuukkap atorsinnaassanngilaa Kangerlussuaq. Qanorluunniit. Jo, miffigineqarsinnaavoq suli 2500 meteriussuaq mittarfia. Kisianni sulisussai, piareersimasussai tamarmik aningaasartassaanik piumaffigineqarnikuunngillat, nunani allaniit avataaniit toqqaannaq tikittarneqartarnissaa piumaneqannginnami. Kalaallit Airports unammillertittussaannginnami Nuummi Ilulissanilu. Taamaammat tupigilaarpara qanoq inissinniarneq ullumikkut takullugu tusagassiorfinni aamma allaaserineqartoq. Inatsisinut sunniutissai, aningaasarsiornitsinni sunniutissai, tusagassiortunik ataasinnguamilluunniit apeqquserneranngilaq suli. Taavalu tusarnaaraluarama Air Greenlandimi saqqummiisoqartoq qanoq angalasassanerlutik. Unneqqarillunga taassavara paasinngivippara qanoq pitsaanerusumik nunarput sulliniarnerlugu oqalukkaluarnersut. Illit paasiviuk taanna, Jensi? Naamik. Tassami eqqumiilaartumik inissisimaffiuvoq. Suu. Apeqquterpaaluit ilaallu takinermik tigujuminaakkamik. Takivallaaraangata atuaruminaattaramik sivitsuuttaramik. Taavalu skærmia tamaat ulikkaartarami uani livernermi. Arlaannik nassaarsinnaavit, Jensi? Tassami assigiinngitsunik aasiit qaqilerneqarput. Aalisarnermut malunnarpoq sammisorujussuusut mineqarnermut aamma utoqqalinersianut sammipput aamma Iisaaq Møller ukiortaami pilluaqqusinni qujanaq aamma sualummik Arktisk Kommando taanna ila Iisaaq inuiattut kinaassuseqarnissatsinnik pingaartitsisuulluni inissisimasarpoq, taamaammat aamma tupigivallaanngilara inissisimalluni taamatut taakkartuinera. Utoqqatserpunga. Amarumuna allattoq. Eqiasunna Piili atuarniakkit. Kisianni nuannernerup ataaniittoq suli. Naak. Jens Napaattuumut. Napaattuumut atuartiginnaavoq, sukkanerussuaq. Torrak. Ilumut. Sorsoq. Ila. Ikkutissaneriga oqaannassaatit, Jensi. Tassa illit arlaat toqqaannarsinnaavat. Akki? Kommune Qeqertarsuaq. Naamik. Peqqippiuk. Jens Jørgenuna suli ila Danmarkimi najugaqartoq. Imaani qanormaa? Ila. Uaniuna eqqarsarlunga immaqa aalisarneq siulliutilaassallugu, imaani qanoruna. Ila nikeralaaramik. Suu. Aap, ilumoorunneqartoq nalunngilarput. Uanili pisasseriaasaq taakkartorneqartoq 9500 tons agguassagaat taama ersaritsigisumik aalisarnermut naalakkersuisoq taakkartortaarpaat ilumoorpa? Nalunngisatituullu umiatsiaararsortut taama ilaatigut massakkuugallartumik paggatanik taasakkanik ikatsigisoqanngimmat Inatsisartuni qaqinneqalerpat apeqqutigerusunngilisiuk. Tassa qilaalersuisoqarniarami. Ja. Soorlu inunnut ataasiakkaanut qaleralinniarnermut 10 procent pisassiissutigineqartunut annerpaamik pigineqarsinnaassaaq. Saattuanut 17 procenti. Taamatut assigiinngiiaartumik raajat, qalerallit, assagiarsuit agguarneqarnerani qalerallit pisassiissutigineqarnerani annerpaamik pisassanik agguaqatigiissinnerani 2,5 procent taanna tassa aallartikkama taasara. Ja. Tamakkiisumik IOK atorneqalerpat, aalisariutit avannaat assersuutigigukku umiatsiaararsortut 925 maannakkut 22 nalunaarsorneqarsimasut, angallatit 150, taakku 40-unnanngoratarsinnaapput. Kisianni taava agguarneqarnerunissaanik taakkartuiniarnerminni pisassat qilaaqalernissaannut Royal Greenlandi isumaqatigiinniarnermi annilaarnaqisumik uagutsinnut Naleqqamut angertinniutigigaluarpaa Naalakkersuisut siuliata tunuartup 40 procentianut angeqqugaluaraatigut Royal Greenlandi inuiaqatigiinnut pingaaruteqarimmat 40 procent pisassat pisinnaassagaat. Tassa raajartassat 100.000-iorpat 40.000 tonsit pisinnaassagaanni, allat inuit namminersortut pinnatik. Taavalu namminersortut inuit ataasiakkaat 10 procentiinnarmik tuneqqullugit. Qaleralinnullu 5 procentiinnarmik tuneqqullugit. Uani ilaqutariit pingasut tupinnaraluartumik aamma inatsimmi taakkartorneqaramik. Tassa nunatsinni ingerlalluartut, ingerlalluareersut innarlerniarneqarput. Taanna qanorluunniit nuannarinngitsigigaluartut taama oqaasertalertariaqarpoq. Akileraarutitigut pitsaasumik inissisimallutik suliffeqarnikkut, aqumioqarnikkut, ingerlalluarlutik ilaat atuilluartut innarlerneqalerput. Eqqarsaatigilluagaanngitsumik aaqqiisoqalerpoq. Siornatigut takunerukuuarput qaarniarnermut ajalusoortitsisartut. Maannakkut pitsaasumik inissikassammat patajaatsumik siunnerfeqaruttortut allanngortitserujussualerpaat. Taamaammat qilaalersuinermi ilumoorpoq Polar Seafoodikkut procentimik annertuumik arsaarneqaratarsinnaanera, kisianni arsaarneqarnera ilutigalugu inatsimmi aamma isumaliutissiissummi allaqqagami piujuaannartitsineq anguniarlugu pisassiissutigineqartartut TAC kvotat tunniunneqartartut biologit innersuussaat malinneqalissasut. Taannalu ukiumut qaleralinniarneq qiviaraanni 10 procentimik appartarlugit sukkasuumik orninneqassasoq. Tassa Qeqertarsuup Tunuani taanna orninneqassappat, orneqalissappat, tassa 5200 tonsit pisassiissutigineqartassapput, Uummannami taamatut, Upernavimmi taamatut. Maannakkut 10.000 angullugu qaangerluguluunniit ukiut apeqqutaalluni pisasseeqqittarnerit inissittoqartarpoq. IOK-qartut, IOK taalisartanngikkaluarlugit, aappaagumut kinguartissinnaavaat apriili killigalugu, kisiannili pisarinngikkunikku taava pisarinngitsukkut taakku agguaanneqaqqittarnerat ilutigalugit pisassat ilaneqaqattaarput. Tamakku tamaasa ilaneqassaartut inissiippata kisitsisit allarujussuupput, taamaammat taama ajornanngitsigisumik upakaatitsiniartoqarnera, taakkartuisoqarnera uanga kusanaaginnarpara. Piviusunik saqqummiinerunngilaq. Aalisartunut ersarinnerusunik saqqummiunniartigu sunaana pineqartoq, qanoruna paasisariaqartoq. Soorunami Upernavik Kujallermi, Kullorsuarmi, Nuussuarmi, Qaanaami, Qeqertarsuup Tunuani Uummannap pigisaani, Qasigiannguit eqqaani, allanilu aalisarfiusunik sumiikkaluaruttaluunniit, paasissaanerusumik aalisartunut qanoq pitsaaquteqarnersoq eqqartorneqarniarli. Taava qanoq naleqqussassanersoq inatsit sumi ila nunarput pisoqartoqimmat, naleqqussaasoqartariaqarsinnaanissaanik immikkut aaqqiisoqartarnissaanik aqqutissiuiniarta, aalisartugut tusaalaartigit, nunap inuit ata kiisami tusaalaartigit uani kukkulerpugut. Atorfinittani suliarineqartumik qulaaninngaanniit naqitamik. Inuit ataasiakkaat iluaquserniarlugit, inuit ataasiakkaat aquserniarlugillu allaat ilaqutariit ingerlalluartut innarlerniarlugit imaqarpoq. Ulorianartorujussuuvoq. Aalisartut aallaaviginerullugit aaqqiiniarta. Tassa uanga aamma unneqqarillugu taassuma torrattorujunnik nipeqartunik imaqarpoq aalisarnermi inatsit. Uanga isumaqatigisinnaasara uaniikkami arlallit massakkut oqariartuutigisimasaat. Tassa Siumukkut aana aalisarnermut inatsisissaat. Aamma Inuit Ataqatigiit. Aamma Jens katattoorpoq. Tassa ajortussaqartinngilara taamatut amerlanerussuteqarluni saqqummiineq. Imarisaanut isumaqataanngilanga. Ajunngilaq. Aamma uanga nikanarsaatitut taanavianngilara. Kisianni tupigilaarpara massakkumut oqallisigisatsinni. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu qinigaaffimmi uani aalisarnermut naalakkersuisuutitaat angalaqattaaginnavipput. Allaat Siumukkut naalakkersuisuutitaa ataaseq sipporluni aningaasanik atuinikuulluni, immikkut pisariaqarsimalluni Inatsisartut ataatsimiititalianiit. Sooruna taava killiffigipput aalisartut tusaaneqarsimanatik misigisut? Ila tusaarusatik kisiisa tusartarunikkit politikerit. Taava immaqa tassunga killiffeqartassaagut. Ullumi toornerusumik oqalunnissamik Naalakkersuisut siulittaasuat immaqa Inuit Ataqatigiit siulittaasuat aammalu Atassutip siulittaasuat oqalunnerat qiviassagaanni tupinnartorujuugami tusarnaarsinnaanngissuseq aamma pigineqarnera. Taamaammat qanoq oqassaanga eqqumiitsorujuugami aalisarnermut inatsit taama persuarsiutaatigisoq illersorneqannginnera Inatsisartuni ilaasortaasunit. Naalakkersuisut suliarinikuuaat Siumukkut Inuit Ataqatigiillu pingaarnersiukkatik ikkussorlugit. Tassa siornali nalunaarpoq taamatut Siumup siulittaasua Erik Jensen. Aamma Avannaani Uummannami Inatsisartuni ilaasortaasoq Jens Christian Terkelsen aamma nalunaaruteqarpoq aamma taamatut nipilimmik Siumut nittartagaaniipput takusinnaavugut. Tikkuartuinerunngillat, ajortumik nipeqartitsiniarnerunngilaq kisianni paasisinnaanngikkinnga sooq taava illersunnginneruneraat. Akerlianillu ernumassutigeqqinngikkunikku innuttaasut iluarinngikkaat suliatik. Taava suna alloriarfiginiarnerlugu taajumanagu. Kinguartinnianngilaanngooq tusarniaaneq ajunngilaq. Aamma uanga paasisinnaavara misigippata Siumukkut Inuit Ataqatigiillu tusarusutagut taava tusareerpagut. Taava massakkut ingerlariaqqittariaqarpugut. Soorlu taamatut nipeqarami Naalakkersuisut siulittaasualu aammalu Siumut siulittaasua. Kisianni eqqumiiginalaarami ila isumaqataagaanni isumaqataanngikkaanni taanna aatsaat immaqa isumaqataagaangatta ajorineqarneq ajortillutik aatsaat oqallinneq ajorineq ajoraat massakkullu isornartorsiortikkaangamik ajoralugu. Allaat tusarpara tusagassiorfinni ataaseq oqartoq. Inatsisissami siunnersuunngooq kukunneqartoq tassani Maniitsumi uffa isumaliutissiissut. Ja, aamma Inatsisartut siulittaasuat aamma taamatoqqissaaq nalunaarpoq. Eqqumiitsorujuugami taanna. Hans Enoksen kinaagaluarnerpoq allappoq. Nunami allamiut ukiut tallimat nunatsinni adresseqaruit tassa pisinnaatitaaffiit tamaasa tunniunniarpaat. Tassani eqqartulaangaarput ila kikkunukua kalaallit, kikkunuku pisassinneqarsinnaasut. Tassa imaappoq ukiut tallimat maani najugaqarsimaguit ooriinnik pissarsisinnaaguit allaninngaanniit pisiariortorsinnaavatit taakku kvotit. Aalisarnerup silarsuaani massakkut killiffigisoq qiviassagaanni kilisaatit qassit piiarnikuuppat nunatsinniit ikittuinnarnik nuussorlugit kvotaataat. Sooruna isumaqartut taamaasiortoqassanngitsoq qaleralinniarnermi aamma taamaasiorneqarpata. Poul Kunnak allappoq. Soormiuna mittarfissuit pilersikkaat Danmarkimut angalaneq akitsorujussuartoq, Pele Broberg akisinnaaviuk? Naamik, aallaqqaammulli 19-iunngitsorluunniit 17-imi aamma isumasiorfik Qarsup sananikuusaa taamanili aamma peqataavunga suli politikeriutinnanga taamani aamma eqqartorpara sooq kukkunerunersoq. Kisianni tassa tusarusutit kisiisa tusartarniarunikkit tassa killiffik imatut isikkoqarsinnaavoq. Arlaat. Frans McGoldsby. Atuffasseqqissavit? Tassami aamma eqqumaffigissuarsi avataasiortunik pisassat apparneqarpata aasiit kalaallinut pillialissapput, kalaallit aalisartut avataasiortut ikilissalissavaat allamiunillu taarsersuillutik. Tassa taanna siunnerfigereerpaat, tassa Polar Seafood annikillisaaffigineqarujussuassaaq, kisianni Royal Greenlandi angisoorujussuartut inissisimaannassaaq. Royal Greenlandi kikkut atorpai, inuiaqatigiit tamakkiisumik 100 procentimik piat. Uagut Naalakkersuisut kaammattortuaraluarpagut aqumiut 90 procentii nunaqavissuusariaqartut nunap inui. Savalimmiut kalaalinngorlutik maanga ukiut marluk ateqaaseqartut kalaallisut isigineqartuunngitsut. Nunaqavissut. Maanimiut nunap inui illersugaanni tassa taamaammat kinaassuseqarnissarput anguniaripput tamakkuninnga atorniassagatsigu. Taamaammat siunnerfeqarnermi avataasiortunut ilumoorputit maannakkut isumaqatigiissummi aningaasivimmi inatsimmi 24 atuutilersumi kiisami angugaluarparput allaqqalertilerlugu 24 ingerlanerani naalakkersuinikkut suliaqartoqassaaq Royal Greenlandip 90 procentii kalaalinngornissaanut aqqutissiuurneq aallartinneqassasoq. Siumukkut qaangerniarluta oqartaraluarpoq 100 procentiusariaqartoq. Maannakkut paasilerpaat maskinmesterit igaffimmiittut aqumiunut aamma pisortaat taaneqartartut inissisimasarmata piumasaqaatit naapertorlugit suli tamakkiisumik pigilinnginnatsigit, piviusorsiorluta 90-imiinnissaa aqqutissiorneqarnissaa uani innarlerneqarsinnaavoq. Uggornartorujussuuvoq. Taamaammat Royali maannakkut aalisarnermi inatsisissami immikkut qaffasinnerusumik pisinnaatsimik tunissagutsigu piumasaqaat naannerusariaqanngitsut uanga Naleqqami isumarput piviusunngortittariaqarpoq. Kalaaliinnavinni taava aqumioqalerniarlik. Pinngitsuuinnaq taava sukkanerpaamik anguneqartariaqarpoq. Taavalu imartatsinnut inatsit tamakkiisumik uagut aaqqissuutilerniartigu avammut niuernitsinni veterinærlov nammineq uagut pigisarput nunarsuarmioqataat Danmarkileraannguamik kisima atajunnaarluta. Avammut nammineq niuersinnaanngorluta nakkutilliineq piaarnerpaamik angerlaanniartigu. Taamaammat anguniakkagut uagut ataqatigiipput. Asuli naammagittaalliuinnarluni oqartuartaarnerunngillat piviusunukua. Tassa Mette, aatsaannguaq aamma, aamma torrattumik allakkami arnartasi minittarisigit. Ilumoorpoq aana Mette allannikuugami. Meeraannguullungali qallunaat aalisarnermut akuliusimatitaasarneri nuannarilinngisaannakkakka ulloq manna tikillugu soorlu Aalborg Universitet lektori aalisartut qaangiinnarlugit. Tassa ilumoorami aamma uunga ataqatigiittorujuugami Aslakki allataanut. Ilumoorputit tupinnarsioq inuiaqatigiinnit isumaat naalakkersuisut tusaajumanngippata aali uaguusut inuussutissarsiortuusut nunatta karsianut immiisut. Tassami. Taanna paasinartorujuuvoq. Sooruna karsimi immiisut tusaajumanngippata. Ja, sooruna karsimi immiisut tusaajumaneranngillat. Una siullerpaamik aatsaat eqqartulinnginnatsigu. Ilaatigut aatsaat nammineq taasaa qallunaat oqarpat ilaasa upperissavaat. Asserluinnaani kalaaleq oqarpat ilarpassuisa tunuinnassavaat. Ila immaqa upperiuminaannermut ilumut aalisartut nunatta karsiani immiisut immersuisinnaanerat. Immaqaana taamaammat tusaajumanagit killiffeqarsimaneq misigisut aalisartut aali soorlu aatsaat immaqa illit tusarnaanngitsusi Jensi katakkaluarnermut oqarama 21-mili qinigaaffimmi uani aatsaat uanga taama angalatigisuni naalakkersuisuni takuuvunga. Aalisarnermut naalakkersuisuusimasut pingasut sineriammiiginnavittut uanga eqqaamavara massakkut. Massakkumullu tupinnaannartumik aalisartut tusaanaqarsimanatik naammagittaalliorlutik. Ataqatigiinnginnami taanna. Suu. Tassami. Jaa. Naalakkersuisut angalasimanerat qiviaraanni Upernavimmi angalanera, Upernavik tikinneqarpoq aamma naalakkersuisuni tunuareersumik. Tusaarnaaraluarpaa ikittunnguit atuarfimmi peqataapput. Aamma sivisunngitsumik ataatsimiititsisoqarpoq. Taamaammat nunaqarfikkaarsuullutik nunaqarfimmiut qiviarneqanngillat. Periarfissinneqanngillat. Taamaammat, neriuppunga maannakkut upernaap tungaanut naalakkersuisut angalassasut, atorfinitta angalassasut, KNAPK piumasaqarpoq, aalisartut aallaavigalugit suliarisariaqartoq. Taamaammat aallaqqaammulli politikkikkut uagut takusimasarput. Aamma maluginiarneqarsimassaaq inuit ataqqigatsigit isummersornissaat naalaarluta. Naalattunnguulluta naammagittaalliornata naalaarsimavagut. Aamma, uagut oqaloqatigeqattaartarnitsinni Qassinimitaat Hansi Inoksenilu peqatigiilluta oqartarpugut ila qanormi oqarpugut. Kisianni imarisaat siunnerfigisagut, aamma atuaraanni ila nunaqarfinnut inuerusaaneruvoq, qallunaanut aningaasarsiornermut tunniussilerpugut. Aningaasaatilissuit ila takornarianik maannakkut illersuiniarluta oqartarpugut nunaqavissut, takornariaqarnermut suliaqalertariaqartut. Maanna qallunaat naaninngaanniit inuusuttuarannguanik allaat kalaallit naanukartarput ukiup affaa maaneeqattaarlutik, ukiup affaa maaneereerunik kalaallit isigineqalertarput. Kalaallit Nunaanni ataqatigiiseqarami. Ukiuunerani qiianarpallaalerpoq, taarpallaalerpoq, qallunaat nunaanni angerlaqqaarput maannakkut. Upernalerpat niviukkattut uumakaallu maanga tikeqqissapput, angalaaqqissapput, aningaasarsioqqissapput, ukiukkut aningaasarsiutigisaat nassarlugit, avalaqqittassapput. Aamma sianerfigineqaqattaarluni oqaluunneqaqattaarpunga Ilulissat eqqaani talittarfiliorniarneq, kikkunuku piginiaraat, Nunaqavissut pigisinnaagaat avataaninngaanniit aningaasarsiorfissaanut tunniunneqalerpoq. Disko Line taamaalivarput. Nunaqavissut angallateqarlutik nammineq nerisaasinnaallutik millionerpassuarnik isumaqatigiissusiorfiusinnaagaluaripput. Qallunaat Nunaanniittumut tunniuppagut. Susugununa, kalaalersuut sapinngittut ilumoorpoq sanioqquttaarpagut. Taamaammat pikkorinnerusariaqarpugut, naammagittaalliornerinnaanngillat piviusunuku. Massakkut illit arlaat Immaqa kina kalaaliua, 0839. Kina kalaaliua? Ila saqqummertaqqaaleratsigu allaat akerartorneqartarpugut, Jensikkut Piilillu sianiingaarami kinaluunniit kalaaliusoq kiisa nalulerpai. Joo. Aamma sianiinaarneqarnerput ajorinngilara. Kisianni nassuiaaniartarnitsinni nammineq qiviarluta oqartarnikuuvugut, nassuiaaniarnitsinni aamma ilatta, ilutsinni suleqatigisatta allamiuluartutut nipeqarlutik inissilluta isummersoqatigiittarnitsinni allamiuluarpallaanngilasi, oqartalermata, eqqeerluta pilerparput arraa ila nassuiaanissatsinnut pikkorluppallaarsimavugut kina kalaaliua. Tassa taanna uagut nalilersortikkusutarput aamma siulittaasorisimasata Hans Enoksen ilumoortumik, Piilillu siulittaasoriligaat maannakkut oqaatigisartagaat namminersorneq pillugu inatsimmi 2000-imeersumik allaqqavoq. Uanga inuiaat kalaallit taanna nammineq aaqqiiffigissagipput. Qallunaat suliaralugu aallartinnikuusimagaluarpaat nalilersorlugu kina qanoq kalaaliussanersoq. Kisianni paasileramikku arraa ulorianarpallaarpunga kina kalaaliunersoq taanna nammineq suliarisariaqarpaat. Aamma taktikkiugami kinguarsaanissatsinni inissiinerugami avissaartuunniassagattami immaqa. Suu. Neriukkaluarlutik inissiinikuupput. Taamaammat kinaassuseqarnermi inissinniarnermi kingoqqisuusut tassa taakkuupput kalaallit, kisianni aamma kalaaleqateqarpugut soorlu Aslakki Jensen, kalaallisut kulturitsinni nuannerluinnaqqeqqissaartumik kalaaliulluniluunniit uagutsinni atuisuusoq. Inatsisitigut kalaaliunngikkaluarluni kisianni attuumassuteqarnermi nunatsinni kalaalinngornikoq. Kalaallinik ilaqutaqarluni, meerai kalaaliusut. Tamakku aamma kalaallisut isigisinnaalernissaannut uanga ammanerput, mattunnikuunngilarput. Kisianni siunissami sioqqisuuneq soorlu qallunaat ukiorparujussuit, ukioq 100 sinnerlugu Amerikamiikkaluaruniluunniit taassuma kinguaava angerlarpata Danmarkimut. Naniniarnerani uppernarsarsinnaappatik qallunaanik siuaaseqarluni taava qallunaajusoq, nunamut allamut nuuttuni siuaasalik. Tamakkuninnga nammineq illersornerusinnaanissatsinnut nuutissarsiornikkullu illersorneqarnissatsinnut kina kalaaliuaa torusukkaluarparput. Nazistit DNA allallu immikkoortitsinissamik inoqatinut atornagit kalaallit illersorneqarnissaanut uterpaa nunap inui pisinnaattaaffeqanngisaannartut pisinnaattaaffeqalernissaannut aqqutissiuineq inatsisitigut toqqammavilersorneqareernikut iluatsinnaveersaarpaat kikkut uanga kalaallit immitsinnut aporfilersorparput inatsisitigut toqqammavilertariaqalerparput. Taamaammat apeqqut taanna pingaartuassaaq Naleqqap politikkikkut ajugaarsutigisariaqarpaa. Aamma oqaluttarfiit pingaarnersaanni nunani allani sumiluunniit inissikkaangassi nammineq oqaatsitik pingaartingaramikku nammineq kisimi oqaatsitik atorneqarnissaat taakkartortarpaat. Qallunaat Nunaanni immikkuullarissumik pisoqarpoq Hansi qineqqusaarmat Enoksenni. Kalaallisut oqalunniarluni Folketingip oqaluttarfianinngaanniit Kalaallit Nunaanni qallunaatut oqaluttoqartarmat. Maannakkut Kalaallit Nunaanninngaanniit ilaasortarput kalaallisut oqaloriasaarput. Kisianni toqqammaviatigut nammineq oqaatsit pingaarnerusut atorneqarnissaat taakkartorneqartarpoq. Uagut Folketingimi sanilliutissagutta nunatsinni kanngunaannartumik qallunaatut oqalunneq pingaarneruvoq, salliutinneqarneruvoq, siunnersuuteqaruma qallunaat oqaasii ilanngussimanngikkukkit kalaaliullunga kiffartuunneqarsinnaanngilanga. Kisianni qallunaatut tunniukkukkit kalaallisut ingerlaannaq nutserneqassapput kiffartuunneqarlungalu. Tupinnartorujussuuvoq killormoornera. Kalaallisut oqalunnerusariaqarpugut aamma Inatsisartut oqaluttarfianinngaanniit kalaallisuinnaq ila oqalulerniarta soorluuna tamakku angusariaqalersut kinaasoorsiornerunngilaq allamiuluarnerunngilaq. Tassa politikkerput. Tassa. Una aamma taalaarusuppara uanga tusagassiortunik sialerfigitikkaangama. Ingasammik Danmarkimiit. Immersuinissara ajortussaqartinngilara. Qasseriarlunga oqaluussinerpunga namminiilivinnissaq, kinaassuseq, suna tamaviaat pillugu. Tamatigullu tupigusuttarlutik oqaraangama kisiartaavugut namminiilivikkusuttut. Sinneri taava aporfissarsiortut. Kisiannimi assersuutigalugu Naalakkersuisut siulittaasuat oqartarpoq namminiilivinniarluta qanilliartortugut suna tamaviaat, taakkartorlugu. Kisianni ullumi soorlu oqaloqatigisara tusagassiortoq oqarfigigakku assersuut pitsaanerpaaq kørekorteqarnersoq aperigakku angerpoq. Taava aamma uppernarsalaarsinnaaviuk? Aap, aana kørekortinga torrak. Uanga aperinnga kalaaliunersunga. Hov. Tassani qaatuaqilaarami tassani. Taava oqarfigigakku. Taava illuanut saatigut inatsisitigut allaqqanngippat illit pisinnaatitaaffiit qanoq atuutsissinnaagakku. Inuiaat kalaallit qasseriarlunga tusaanerpara sualummi Inuit Ataqatigiinniit kusassaatitut atorneqartoq allaqqananilu kikkuunersut inuiaat kalaallit. Ilaatigut oqartarput Kalaallit Nunaanni najugaqartut. Kalaallit Nunaanni uummateqartut. Misigissutsit kisiisa atorlugit ingerlatsiniarsarisut allagartatigut uffa pigereeripput una qiviaraanni Naleqqap nittartagaaniippoq aana inuiaat kalaallit pillugit. Apeqqut itsimut akissut inuiaat kalaallit inuiaat tamat initsiaannut tunngatillugu inuiattut isigineqarnersut aana akissut namminersornermut inatsisip isumaliutissiissutaanut ilaasoq. Tupinnaraluartumik suli arlaannaataluunniit taanna qivianngilaa naalakkersuisooqatigiinniittunik piumanngingaaramikku. Kisianni pingaarnertut namminiilivinnianngikkutta sumut atussagatsigu. Akerlianik namminiilivinniarutta sumut atortussaavarput. Jens Jatsain eqqartugaanut ata tunngasorujuugami una taasassaaq. Kinaassuseqarutta ullumikkut kingoqqisuusut inunnit. Inatsisit ukua malillugit. Nunarsuarmioqatitta akuerisaat inatsisit malillugit. Taava isumaqanngilaq nunatsinni inunngornikut arlaatigulluunniit attuumassutillit nunatsinnut. Nunatsinni uummateqalernikut immaqa taamatut taallugu. Qanorsuaq, peroriartornikut nunatsinni. Suna tamaat kulturip tamaat qaammaasaqarfigalugu ingerlatsisut. Isumaqanngilaq taava taakku innuttaasunngorsinnaanngitsut. Kisianni alloriarfik siulleq tassaasussagaluarpoq kinaassuseqalernissaq tullia namminiilivinniarpugut aap naamiluunniit aappiuppat taava massakkut iliuuseqarneq. Kinguarsaanani una aaqqeqqaarlugu, una aaqqeqqaarlugu. Tusagassiortut ullumi oqaloqatigisama danskip nassuerutigimmagu ilumoortoq una taagakku. Ilumut angusinnaasuugutsigu suna tamaviaat aaqqinnissaa namminiilivitsinnata. Sooruna taava 53-imiit nunasiaatitut peerluta tiguarmatigut Danmarkip massakkumut suli aaqqitaqanngitsugut tamakkorpassuarnik. Ila angusinnaannginnatta ajorsarfissatsinniiginnavikkatta Danmarkip ataaniitilluta. Anguneqarsinnaannginnamik taakku anguniarneqartuusaartut. Taavalu aatsaannaq taaneqartumut immaqa aamma ilassutigilaarlugu assersuut. Ukiut tallimat maaniikkunni qallunaaq aalisartunngorsinnaassaaq. Taava aamma isumaqarpa ukiup affaq maani najugaqareeruni taasisinnaasassagami. Taava qallunaatut innuttaassutsinit annaassagaa namminiilivikkutta. Taamaasiorsinnaannginnamik. Ataqatigiinnginnamik Siumukkut Inuit Ataqatigiikkullu politikkiat anguniagaallu. Nå, utoqqatserpunga aatsaannaq Aslakki, ilanngussaaneq Jens illit atualaarusuppiuk? Uanga kina kalaaliua assersuutigigassinga uanga kalaaliua inuk nunatsinni inuunikoq inuiaqatigiit ajunnginnerpaamik atuagaqarnissatsinnik sukataarutilik. Tassa paasissaapput aappi, oqaatsinik naqinnernik tassa Aslakki, nammineq nassuerutiginikuuaa ilaanni naqinnernik, ilisarinnissinaanernut allassinnaanerlu killeqartaraluartut tunuarsimaarnani tassa isummersortarpoq. Aamma kalaaliorusunnera tassa taanna eqqartornikuuarput assersuutigalugu, assersuusiarinikuugaluarparput aamma, kaffisortarfitsinni immaqa ingattarsilaarlugu oqarfiginikuugaluarpara qeqannerluunniit qiatigigaluaruit kalaallisut inissisinnaanngilatit, kisianni kalaallisut attuumassuteqarlutit kalaaliusinnaavutit. Tassa nunanut allanut taanna taaneqartartoq tilhørsforhold. Attuumassuteqarluni nunatut, nunaqavissutut isigineqalersoq. Taamatut inissinnissaq tassa uagut siuaasaqarneq pisinnaatitaaffik Aslakip aamma nunanut allanut nuukkaluaruni, Amerikamiikkaluaruni, angerlaqqikkuni qallunaatut illersorgaalluni qallunaatut isigisaajugassaa qallunaajugami. Uagut soorlu aamma uanga kalaaliugaluarlunga, Aslaki kalaaliugaluartoq, passinnik allaqqavoq qallunaajusutit. Du er dansk statsborger, qanorluunniit qiatigigaluaruit, qallunaajuvutit. Uanga anguniarpara kalaaliunera ilittuulli kalaaliorusullunga inuttut akuerisaanissara kalaaliunera. Kalaallit Nunaanni naalagaaffeqatigiillutaluunniit taasaramikku naalagaaffiunata. Naalagaaffinngornissarput Naleqqamut anguniarparput oqaasiinnaanngitsumik. Kinaassuseqarluta nunarsuarmioqatitsinnut inissisimalernissarput. Naligiittut qallunaat suleqatigisinnaanerat ammaffigikkuttoorparput. Kisianni toqqaannaq immikkoortivinnissaa uagut pinngilarput. Kisianni kalaallit kinaassuseqarlutik inissinnissaat nunani allani nalunaarsueriaatsip atorneqartartut sumi inunngorsimaneq. Kalaallit Nunaanni inunngorsimagami imaanngilaq taava kalaaliunermut automatisk pineqartoq siuaaseq tamarmik qallunaajuppata. Uanga nammineq aamma assersuuttarpara mumissinnaavara. Aappannguarali qallunaat nunaanni ilinniartuugami ernertaarpugut. Tamatta kalaaliulluta. Ernerput qallunaajua? Naamerluinnaq killormoorpoq. Uanga ernera kalaaliuvoq, siuaasat tamarmik kalaaliugamik. Taanna qimaqatigisinnaanngilarput. Assersuut ersarissoq. Aslakki aap, Kalaallit Nunaanni inunngornikuuvutit, angajoqqaatit tamarmik qallunaajupput, taamaammat kingoqqinermi aaqqiisarnermi qallunaajuvutit. Kisianni Kalaallit Nunaat attuumassuteqalersimagavit kalaallisut isigineqartariaqarlutit. Ilaquttat ilagalugit kalaaliuvutit. Attuumassuteqarlutit inissisimalersimagavit. Kisianni inatsisitigut kinaassuseqarnerit qallunaajuvoq. Soorlu uanga ernera Danmarkimi inunngornikuugaluartoq inatsisitigut toqqammaveqarluni. Siuaasai aallaavigalugit kalaaliugami. Neriuppunga paasinartoq tassa taanna eqqartuisarnitsinni unneqqarilluta, ileqqorissaarluta, immikkoortitsinata, nazistit allallu assersuunnagit saqqummeqattaaqarput, aallaqqaammut paatsoorneqartartoq paasineqariartorpoq. Taavalu aamma unneqqarillunga taassuma ilaa aamma ilaatigut oqallikkaangata aamma kissassimaarpalulaalertarata immaqa. Taava pimoorusserpalaarneq taanna takkuttarnera immaqa ilaasa sakkortuutut immaqa aamma tusaasaramikku qanoq assuun taanna siunertaanngivippoq. Soorunami ilaatigut oqallittarneq aallaaveqartarami aamma uagut aqqusaakkagut misilittakkat taakku qanoq oqassanerpunga kusanartumik kisianni sakkortuumik uagut aamma utersaarfigitinneqarniarsarisaratta allat politikkertik iluatsikkusunnerullugu inissikkaangata. Taamaammanuna unneqqarinneq atortaqattaarlugu paasinikuuippoq ajornannginnerusoq, kisianni immaqa aamma annernarnerusoq. Immaqa taama taalluaannarukku. Nuannersuali uani aatsaat massakkut eqqartueqattaarnitsinni kinaassuseq, sooruna taama qitiusartigisoq, sooruna namminiilivinnissaq taama qitiusartigisoq. Taanna tigulaarpara Piluta Lennartimut apeqqutaanut tunngagami. Aluukkut aqagu qinersisuugutta suna pingaarnerpaajutillugu qineqqusaarutigiissagaluarpisiuk? Uanga imatut taasinnaagatta uanga nalunngilara suna partiit allat tamarmik qineqqusaarutigissaneraat. Allaat eqqoriarsinnaavara Siumut Inuit Ataqatigiillu namminiilivikkusussimallutik qineqqusaassasut. Suna taava allaanerussutigissavarput Naleqqamiit? Immaqa timitalersuerusunnerput. Suugaluarpataluunniit. Tassami aaqqissuusseqqinnissanut peqataasaqattaarnikuugaluarpugut, aporfigiuagarput tassaavoq allannguerusunngippata peqqusinnaanngilagut. Naalakkersuisooqataalluta misilereerparput. Uagut Inuit Ataqatigiit aammalu siusinnerusukkut qinigaaffimmik Siumut naalakkersuisut siulittaasunngortinnikuuagut. Piffissarli takkukkaangat ajornanngitsuararsuutittarpaat tamatigut piumasaqaraangatta allanik taarsissalluta. Taamaammat qineqqusaarutigut immaqa pingaarpallaanngillat. Pingaarnerpaajugunarpoq Germia taakkutoqarsuit asseqqinnaavinik oqartarnermisuut qineqqusaalerpata qinersisartut sorusunnersut. Uanga taanna pingaarnerutippara massakkut qinersinissap tungaanut tusarnaaqattaaginnavittaratta. Taamaammat Namminiilivikkusuttoqanngippat paasisinnaavara sooq Siumut Inuit Ataqatigiit qinerneqartarnersut, immaqa partiit allat. Kisianni aamma qunugigaanni ersisaarutit atorneqaqattaartut upperigaanni aamma paasisinnaavara sooq qunugissagaanni. Ullumi tusagassiortoq aamma taanna uterfigeqqilaarusuppara qallunaaq oqaluussara. Paaseriasaaramiuk inatsisitigut nunap naalagaaffiit peqatigiit allataanni allaqqasoq. Nunasiaataasimasut nunat namminiilivinniarpata. Aningaasarsiorneq ilinniartitaaneq socialinut tunngasut suna tamaaviat ullutsinni eqqartortakkagut kinguarsaatitut utoqqatsissutitut atorneqaqusaanngitsut namminiilivinnissaq kinguarsarnissaanut. Taakkutoqarlutik tamatigut atorneqartarlutik. Taamaammat qaammarsaaneq uagut ingerlatassaraarput imaluunniit tusagassiortut. Massakkumut ajoraluartumik tusagassiortut nunatsinniit sianertarnerat makkuninnga killeqartorujorujorujuupput. Nassaarpit apeqqummi Jensi pissanganartumik? Tassami uanga siulittaasorisimasatta ullumi ikkussaa atuarakku nammineq uanga nalleraavinninnut aamma peqqutaalersimasut Ilagisaat Hansimut Naleqqap politikkikkut Siumut anguniagaqartuusaaginnarmat Naleraq pilersimmagu tapersilernikuuara qallunaat naaniillunga taamani suli. Ja. Suna anguniagassaq pingaarnerpaajusoq, isumaqarpunga Hansip ullumiaat statusiornermini toqqammavilertorujussuugaa issuaavunga. Inuiaat kalaallit kinaassuserput kalaaliunerput akuerineqanngippat naqissuserneqanngikkuttalu inuiaasugut kalaallit ajorluinnartumik inussittussaavugut. Tikeraat nunatsinnut avataaneersut pissaanermit arsaariaannaavaatigut, qaa kalaallit inuiaassuserput akueralugu nunarpullu tamaat tiguniartigu, arsaareernikuuaatigut, qallunaat nunatsinniit illutaluunniit toqqavia pigisinnaanngilarput, piginngilarput, attartugariinnarparput, arsaarinnissutaanikuummat qallunaaninngaanniit. Nuna inunngorfiga tummaarisara ullut tamaasa sulissuttaqarput, arsaarinnissutaanikoq utertittariaqalerparput, nunarput tigoqqinngikkutsigit kinguaagut maani nunaminni maleruutiinnartussanngorlugit inississavagut, nunaminnik siulimi nunaannik pisuussutimininnullu arsaarneqarsimasut, qiasunnguaq Imoi naggasiutigisimavaa. Tassa qineqqusaarnermi taanna avaleraasarpassualik pingaaruteqartorujussuaq Naleqqap inissiffigissagaluaraa ilimanarpoq. Aamma ineqarnerat inuit namminneq napatittut namminneq pilersorsinnaasut Kalaallit Nunaannut inissiat tunniunnikuusut qangarsuarli 70-ikkunni sananeqarnikut ilaa maannakkut 9000 kronilersorlugit qaammammi akilersortinneqartut uanga nunap inuinnut tunniukkusuppagut. Namminneq attartorlutik akilersorlugit husleje pigiartorusaarlugit inississagaluarput aserfallatsaaliinissaa nammineq isumagalugu siunissamut perukkunik ilaqutaminnut meeqqanik allanik kingornunneqarsinnaanngorlugu nalilittut kalaaleq pisuunngorluni sulisoq akilerneqarsinnaanngorluni, nammineq katersukkaminik akilersukkaminik kingornussinnaanngorlugu aaqqiinissaa, naalagaaffinngorluta ornitaqarluni nammineq oqaatsigut atornerullugit allaffissornikinnerusumik inissinnissarput Naleqqap siunnerfigisani ilutigalugu sangujoraarnata siunnerfigut naalakkersuisooqataalerutta pisiaritinniarluta matu matuppata allamut sangutinniarneqarluta pigutta naamiissalluta anisitaasarnitsinni aamma kinguneqartartoq. Aamma akuersinata qineqqusaarutigut tunullugit perusunnginnatta ataasiarluta Siumut naalakkersuisooqatigiunnaarnikuuarput. Kingullermik kalaallinik illersuigatta, piniartunik illersuigatta, aalisartunik illersuigatta, allannguiniartuusaarta allannguinatik inissinermata allannguiniarnermi sakkortuulioratta anisippaatigut kalerrinngisaannarnikuuaatigut suut anisinnerluta. Taamaammat uagut qineqqusaarnermik sallioqqissaaq nunap inua, nunap inui tusaaneqarnerunissaa, pisinnaatitaaffeqarnerunissaat, kisianni soorunami sisamaannaaqqikkutta tullianik taama immaqa naammagittaalliuinnartutut nipiliortutut isigineqaqqissaagut, angusaqallattaaqaagut aalisartunut piniartunut allarpassuarnullu, kisianni amerlanerulaalerutta siunnerfipput ajornannginnerusumik timitalersulissuarput. Oqartuartaartut, oqaatsit kujassakka timitaqanngitsut amerlavallaaramik partiini allani, utoqqatserpunga nikassaanerunngilaq piviusoruna. Tassami unneqqarilluarama taassavara aalisartut kisiisa piniartullu sullisinngilagut. SIK-miikkuit, namminersortuuguit, suliffiuteqartuuguit, pilersaarutinik aaqqiinissaanut assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut. Taamaammat akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut eqaattumik uagut siunnersuuteqarpugut. Aamma unneqqarissusermi ilaavoq uagut nammineq isumassarsiarinagu taasarparput. Suminngaanneernersoq isummagut aamma taasarpagut, sumi isumassarsisimanersugut. Assersuutigalugu akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissaa 25 procentimiit 30 procent akornanniitissinnaappat, taanna aallaaveqarpoq Australia aamma New Zealandimi, taamatut aaqqissuussinikuummata. Taava taakku qaffakkiartuaartillugu 39 procent tungaanut ingerlasut millionærinut, uagut oqarnikuuvugut, uagut ajornannginnerusumik sulitigut, suliaritigut, taavalu akileraartarnikkut aaqqissuussinermut tunngatillugu aamma avaqqunneqarsinnaanani siunnersuutigisarput tassa pisortanik tigusartagaqaruit taakku skatteerutaannginnissaat tassa akissarsiaanngillat. Eqaallisarlugu kommunimut akileraartarunnaarluni landskarsimut sumut tamaanga pisarissersorunnaarluta ajornannginnerpaamik aaqqiinissamut ujartuinikuuvugut. Suna tamaat pisinnaanngilarput nalunngilarput. Kisianni massakkumut tusagaqanngilanga uagutsitut eqaallisaariniartunik siunnersuutinimmik. Tusartarpagut eqaannerusumik allat perusuttut saqqummiisinnaanatillu qanoq. Taamaammat sulisartuuguit suliffiuteqaruilluunniit aaqqiiniarnitsinni eqqarsaatitsinni tamassi ilaavusi. Kalaallit Nunaanneersut Danmarkimi najugallit aamma ilaapput. Aatsaat Danmarkimi apereqattaartut tunngavia uaniikkami. Nammineq qinerneqarpat Danmarkiliarluni kiffaanngissuseq tassaniippoq. Ikiorusoqaatsigit. Kisianni qinersisartut nunatsinniittut salliutinngikkutsigit taakku uagutsinnut pissaanermut tunisinikuummata tatigaluta inissinnikuugamitigut. Taava pingaarnertut tassaapput Danmarkimi Folketingimi ilaasortaasut Danmarkimi najugaqartunut sullissiniarsarisinnaasut. Tassami Danmarkimi najugaqaraanni Folketingip Danmark akisussaaffigalugu inissisimanera atorluagassaavoq. Taavalu qeratasoorujunneq taanna ajoraluartumik qangalili inissiffigineqarnikuulluni. Una 0858 Moritz Christiansen. Aap. Kinaassuserput illersorneqalerpat kalaaliullunga nunatsinnut utissaguma aalisariutitaassagaluaruma qanoq sivisutigisumik utaqqissanerlunga naatsorsuutigissanerlugu isummersuutigisinnaanikuuisiuk? Tassa taanna pingaartorujussuaq uanga siornaak Knud Fleischer Qallunaat Nunaanni nuunnikuugaluarama peqqinnissaqarfimmi kiffartuussinerput nunatsinni ilungersunangaarmat peqqiilliorluni tasamani nuuttariaqalernikuulluni Viborgimi qaaqqusinikuuvoq kalaallit tasamani katerisimaartut allatigullu Viborgimi suleqatigiilluni inissisimanerat isummersorfigiartoqqullugu. Uanga Qallunaat Nunaanni aamma najugaqarnikuuvoq ilinniartuullunga nalunngilara kalaaleqaterpassuakka nunatsinni angerlarusukkaluartut, ilai inissaqanngillat, meerai meeqqerivissaqanngillat, ilai ornikkusutaminnik illoqarfinni mikinerusunik ilinniartitsisoqarniarneq ilungersunarpallaaqimmat meeqqatik kinguariaratarsinnaanera aarleqqutigalugu nunatsinnukarusunngillat. Kisianni attaveerussimanera aamma ilaasa qanoq iliussanerlutik. Soorlu suliffeqarfinni maannakkut Kinamiut Kangiamiut Royal Greenlandimi suliartortinneqartarput inissaqartinneqarlutik, akissarsiaqartinneqarlutik ajunngitsumik atugaqarlutik katersisinnaallutik. Kisianni kalaaleqatigut attaveqatigiittarnerput, immitsinnut immersoqatigiittarnerput annikippallaarujussuarami aamma. Qallunaat imminnut netværkeqartut attaveqatigiillutik, qaffasinnerusumik qanoq inissittoqarsinnaanersoq kina sumut piukkunnarnersoq pikkoriffigisorujussuuaa kaffisoqatigiillutik isummersoqatigiittarput. Uagut kalaallit isummersoqatigiinnerusarsinnaanerput annertunerusariaqarpoq. Kalaaleqatigut angerlarusuttut qanorlu periarfissarsiorsinnaavagut, sumunut tulluarsarlutik inississinnaasoq siunnersoqatigiilluta inissinnissaq avaqqukkuminaatsorujussuit ilagivaat. Taava inissaqarneq, pitsaasumik ineqarneq, soorlu ilaasa aamma maannakkut allappaat Qaqortumi 10.000 angullua iniminnut akiliisarlutik oquttoq. Ila nunatsinnut taamaattut atukkat pillugit aamma angerlarusunneq nangaanartumik inissisimaffiuvoq. Taamaammat ineqarneq, allatigut suliffeqarneq, nammineq pilersorsinnaaneq, inuttut namminneq naleqarluni kinaassuseqarluni inuk angerlarsinnaanissaa tassa Naleqqamik anguniagarput. Ilaasa tusaqqusaaginnartut qineqqusaarutigiinnaripput taaneqartarput, qineqqusaanngilagut sulisugununa, politikkerput taakkartortaripput, anguniagarput, ornerusutarput. Allaat aamma toortortaraluarpagut, matu matugaangata ataatsimiititaliani allalluinnarmik sangusarput. Aamma uggornaraluartumik naalakkersuisut aquttarpaat nipangersarlugit inissillugit. Qinikkat ataqqinanngissuseqarlutik inissisimajunnaartarput, takusarnikuuakka tupinnartorujussuuvoq. Uanga ilaanni sakkortuuliulaartarpunga, taanna miseqatigissanngilara. Politikkikkut angusaqarusuttuullunga inissisimasarama. Ilaasa nuannarisanngilaat, ilaasa nuannarisaqaat, kisianni, suu, Jens Napaattuup taamaattuuvoq. Aamma Pele Broberg. Naalliunnalaarunarpoq taamaasigaangatta. Suu. Tassa, aatsaannguaq aamma takoqqissaarlugu, akisuutallakkinga taanna, Jakob Kundeli allataa, sulisartut sooq politikkissinni, ilaanngillat, taakku qassinik skatseertarput nunatsinni. Naamik qitiusorujorujuupput. Tassa skatseertartut, killormut isigisaratsigit aningaasanik aallerfittut allat isigisaat ujartoratsigit qanoq sullissinnaavugut kaasarfiit imaarnaveersaarlugit. Tassa imatut paasillugu neriorsueqattaaginnarnata suni tamanik ujartoqattaartarparput akikinnerpaaq pitsaanerpaaq aaqqissuusseqqinnissaq. Soorlu assersuutigalugu taanna aatsaat taavara, skatseertarneq akileraartarneq inunnut kisianni aamma suliffinniippoq. Immaqa ilaasa eqqaamassavaat taamani innersuussigatta 5 procentimik appartinneqassanngitsoq, suliffissuit sinneqartoorutiminnik, akileraarutaat, una ilutigalugu kisitsisit tamaasa takutereeramik iluaqutitaqassanngitsoq nunatsinnut. 5 procentimik apparpaat akissarsiat 5 procentimik qaffanngillat. Iluanaarneq inuiaqatigiinni nikinngilaq. Oqaatigisatoruna tamarmik piviusunngorput. Akerlianik inuerusaaneq sinerissami qangalili piusoq ersarinnerpaaq takussutissaq uaniikkami politikkitsinni uagut unitsinniagarput tassaagami Nuummut suliffeqarfippassuit amerlanerit inissisimaffigisaannut akileraartarneq tassani annertoorujussuuvoq selskabsskattimik taaneqartartut akiliutigineqartarnerat Nuummut. Sanilliutissagaanni Avannaata Kommunia 9 millioner missaani. Qeqqata Kommunia 6 millioner missaani. Kujataata Kommunia 1,8. Qeqertalik 1,5. Nuuk 140 millioner missaani. Ila nikingarujorujorujorujussuaq. Taamaammat qangalili taamatut ingerlatsilersimaneq tamaviaat eqqarsaateqarfigaarput. Kisianni qularnanngilaq aamma peqassaaq eqqarsaatigisimanngisatsinnik. Taamaammat aamma livertarpugut, taamaammat apeqqutini aamma takkussisarput. Jensi? Tassa toqqaannaq sulisartunut oqarluta politikkertarnginnerput, immaqa aamma pikkoriffiginerusinnaagaluarparput. Kisianni tassa qineqqusaaginnartannginnitsunik toqqammaviusut taanna ilagivaat. Aap, aalisartunut immaqa toqqaannaq taakkuninnga oqarnerusarpugut. Kisianni soorlu politikkerput inuit 50-ikkunninngaanniit maannakkumut inissiat sanaartorneqarsimasut attartugaat inunnut tunniunneqartariaqarput. Tassa sulisartorpassuit tassani isertitakittut pivagut akikinnerusumik nammineq illu nammineq pigiartuaarlugu inissinniassammata. Maannakkut aningaasaatilissuit kisimi periarfissinneqartarami bankimut imaluunniit illulioqatigiinnianut attartorfigisinnaasaminnik attartorlutik nammineq akiliuteqarlutik nitaartarnerat. Nunatsinni nunap inui naligiittut namminneq nunaqavissut kinaassuseqarlutik ineqalernissaat salliutinneqarnissaat Naleqqap politikkialu pingaartorujussuuvoq. Taava aamma nioqqutissat akitsoriartuinnavinnerup Piililu 18-imilu ilanngukkatta sulisartunut sammisorujussuuvoq unnuaannaq akitsuutinik eqqussuisarneq ueriffigiinnarnikuusaat politikkerit unittariaqartoq. Akitsuuterpassuit piiarneqartariaqartut, qaleralinnut akitsuutit, nioqqutissanut akitsuutit. 2010 tungaanut ila millionilinngui ikittuaqqat akitsuutinik isertinneqartarput. Kisiannili ukiualunnguit matuma siorna milliardit qulaani pillutik paungarusui inissinnikuupput. Soorlu, soorunami inuit akissaaleqigaluaqisut. Taava aamma nipiliutigisarparput, selskabiutit inuiaqatigiit pigisaat, Tele, qiviaannarutsigu. Landskarsimi immiussariaqartarnera, millionerparujussuarnik mittarfimmut 50 millionimut ukiumut akiliuteqartinneqartariaqarnerat kikkut eqqortarpaat sulisartut kaasarfimminninngaanniit atuinissaminut akisunerusumik akiliisinneqartarnerat. Royal Greenlandikkut assigiinngitsut taakkartortarparput tassa sulisartut akikinnerusumik inuuneqarnissaat kaasarfimmi aallerfigineqartuarnerat annikinnerunissaa politikkimi taakkartortaratsigu. Taavalu pinngitsaalisamut utoqqalinersianik katersisussaatitaaneq akissakinnerusunik allaat tamaviaarluni inissinneqarmat uagut nikussaarnikuuvugut 125.000-imik siullermik apparparput isumaqatigiit peerniarsarigaluaratsigu sulisartunut eqquipanera ajorpallaaqimmat anguniarneqarnermi tamakkiisumik atulerpat 26-mi 10 procent sulisartut uisian tamaat tunniuttassagaa utoqqalinersiaqaleruni nammineq tigusarniassammagu. Uffalu skatteertarluni nammineq maannakkut inissisimareersoq. Ila allaat 52, 54 procent angullugu skattekortilersorneqarput akiliinikkunut qimalaannikut. Tamakku Naleqqap tamaasa piiaqattaarniarsarivaat sulisartunut politikkeqarnerput ersarigaarmat toqqaannartumik oqartanngikkaluarpugut sulisartunut atuuttoq. Kisianni politikkerput tamarmik ataqatigiipput. Allarpassuit aamma assersuussinnaagaluarpakka oqalunnerat sivisuallaalermat siulittaasunnguarput aamma qallersimavallaaleqigalugu taakkuugallarput. Uanga naamik eqqarsarpunga unnummut, immaqa taamatut uanga killiffeqalaarniarpunga. Taava sapaatip akunneranut ataasiarluni taamatut live-ilaartarsinnaaneq aamma iluarami, malinnaaffigilaarluni aamma kommentarit. Taamaammat aamma ilumoortortalerujuk, soorlu Morten Møller iluarivallaarpalunngikkaa, isornartorsiuigaangatta immaqa aallartikkatta taanna eqqartulaagarput. Kisianni pingaartua uaniikkami. Danmarkimiinnerput, Danmarkimi pigineqarnerput, taama ajunngissigippat, sunaana taava ullumikkut taama ajortigisoq sumi tamaani eqqartorneqaqattaaginnavittoq. Ila tupinnalaartorujuugami naammagittarneq taama annertutiginera nunatsinni. Allannguiniarlutalu siunnersuuteqaraangatta aporfik annerpaaq tassaasarluni partii allap siunnersuutiginngippagu taava ajorpoq. Uaguuppat ataasiaannarnanga uanga tusaanikuuara naalakkersuisoq aamma Inatsisartuni ilaasortaq uanga naalakkersuisuullunga aamma Inatsisartuullunga tusaasarnikuuara nassuiaaniarsarigaangatta suna anguniarneripput kalaallinut iluaqutissartalik, aa, tusarnaanngilaatigut. Tusarnaarunnaarluni naamik soqutiginngilaa qanoq oqalunnersugut. Tassa taanna unammillernartua taamatut soorlu Morten Møllerip allataanik qivialaassagaanni iluaniittortaani, saassutarinninneq ajorpugut, isornartorsiuinerunut timitaa sumiinnersoq, iliuuseqarfigiuminaakkami allat tusaajumanngippata. Kisianni tassa unneqqarinneq atunngivinnera malunnarpoq allani partiini kisianni kusassaanersuaq. Uanga naliliinera. Taavalu utoqqatsissutigissavara unnuk kulturisiorfimmi alakkaraluara Assi Kangersi taartuinnaagami fari. Aap, uanga Sisimiunut nuunnikuugama, Jensi Upernavimmiippoq, Hansi Itillimiippoq, Imaanulu Tasiilamiilluni. Taamaammat Inatsisartuusugut uagut Nuummiinnginnatta. Taavalu sulisut taarserneq ilutigalugu tassa taama takalaniititsarinnginnatta. Massakkut sulisut ataaseq, Hans Peter Kleemann Aasianniippoq. Aqagu immikkoortortaqarfimmi pilersitsisussaammat tappikani. Taamaammat angalaneq ilutigalugu taavalu sulisut allaffimmiinnginnera taanna ajuusaarutigissavara aamma uanga. 0904, JB Lange. Ujarpara. Yes. Nunatsinni 89 procent isertitat tassa aalisartuni massakkut aalisarnermut inatsit akuerineqassappat apparujussuarnissaat ilimagissuarput. Taava sumi sulissagatta takornarissani sulississisut tassaapput avataaniit sullissisussat umiatsiaaqqanik sullissisinnaasut akuersissummik amigaatigaarput. Tassa maannakkut ilumoorpoq nunatsinni 90 procentit qulaallugu inissisimalernikuuvoq avammut niuernerput, aatsitassarsiornerat allallu tamaasa iluaqutaajunnaavillutik inissisimalernikuupput. Taamaammat aalisarnermik inerisaaqqissinnaanerput suli annertusaqqinnissaanut maannakkut ajornerusumik inissinniartoqarnera aarlerisaarinernik assigiinngitsunik tupinnanngitsumik imaqartorujorujussuuvoq. Taamaammat tusarniaaneq neriuppugut aalisartut allallu qeersimaarlutik ilummersuinerat ilutigalugu aaqqiissasut innarlernagu. Taamaammat ilumut J.B. Lange qujanaq ilumoorputit imaannaanngitsumik siunnerfeqarnerput uagut poortornagu oqaatigereerparput, qanoq isumaqarfiginerippat aalisarnermi inatsit tassa aalisartut tusaaneqarlutik suliareqqittariaqarpoq. Peqatigalugit suliarisariaqarpoq. Pitsaaqutai, pitsaanngeqqutai nalilersorlugit aaqqiisoqartariaqarpoq. Agguariaatsit assigiinngitsut kisitsisitalersornerullugit aaqqittariaqarput. Aamma inatsit nalunaarutinik kinguneqartussaassasut amerlasoorpassuarnik nalunaarusiarineqarumaartussaq qanoq sinaakkuteqarlutik inississanersut ersarinnerluttut amerlavallaarujorujussuarput. Taamaammat suli suliassaqaqaagut, suli annertoorujussuuvoq. Siulittaasorput naammatsikkiartorunarmat killiffimmi uani soqutiginartorpassuusinnaagaluartut arlaqartut, aamma uanga naarloqattaarlunga pinikuugama, sivisunerusinnaannginnera iluariinnarpara, suli peqqissaannginnama. Taamaammat ilumut sapaatip-akunneraartumik saqqummertarsinnaanerat apeqqutillu qaqalerneqartut aallaavigalugu oqallittarnerput ingerlaqqissaaq. Kisianni Aasiammiut torrak kiisami aallartilerput aamma siammariartornerput malunnarpoq. Ila Piili uagutsinnut oqaluussiniarlutit sianertartorpassuit, allattartorpassuit, angussisorpassuit, naammagittaalliuinnartuunngillat. Hans Enoksenimut tutsaqartartorpassuit, ulluinnarni atukkaminnik, pissutsinik piviusunik, uagutsinnut angussuisut akeqartoqatigiinnata, immersoqatigiilluta oqaloqatigisarpagut. Aalisarnermut piniarnermut sulisartoqarnikkut, inuit utoqqaat atugaannut, aamma ilaanni merinngilarput qallunaat naanni toqusoqarlutik orniguttariaqarnerminni inunnut ataasiakkaanut eqqartuerusuppallaartannginnatta. Unnummut tigulaanngilagut, apeqqutaagaluartut kisianni allaffigalugu toqqaannartut apeqqutigisinnaavaat taava ataasiakkaanut inunnut tunngasut akiniartarsinnaavarput. Naammagittaalliuinnarnata inissittarfigisagut oqaloqatigut amerlasoorujorujussuupput. Taamaammat nipangersarniarlutalusuut naammagittaalliuinnarlutik inissisimasugut oqalunneq piviusuunngilaq, amerliartorpugut, aamma amerliartornerput ilutigalugu isummat tunioraanneqartut amerliartuinnavipput. Taamaammat Naleraq politikkikkut oqaluttuarisaanikut naammagittaalliuinnarani nunap inuit kinaassuseqarlutik nunarsuarmioqataasussat anguniarlugit ingerlajuassaaq. Naammagittaalliutaanngillat piviusut ukua, qujanarlu isummersoqataanissinnut. Taava aamma naggasiutigalugu taalaassavara tassa Verner Mikaelsen allanneeqqaaq Sisimiut aamma Naleraq immikkoortortaqalerli. Tassa Sisimiuni uummarinerit ilaanniigunarpoq immikkoortortaqarfik. Suu. Tassani Facebookimi nassaarisinnaavarsi Naleraq Sisimiut. Nalunngilara aamma eqqarsaataasoq uani februarimi ataatsimeersuartitsinissaq maani Sisimiuni. Taamaammat peqarpoq, qaa Sisimiuni torrallaasa aamma ilumuuippoq. Ilumoorpoq, uanga meerujoorfiginianngikkaluarpassi kisianni uanga ippassaq aamma peqqiilliungaatsiarnikuullugu ullumikkut pitsaanerulaarpunga kisianni suli friskiunngilara 100 procentimik. Taamaammat eqqarsarlunga unnummut uanga tamaanga aamma killikkusulaarlunga. Neriuppunga ajorinngikkissi taamatut unneqqarilaarluta, aallartisartinnerput taamatut uanga iluarigakku, qanoq oqassuunga, live-ilaartarnerput. Aamma Jensi kisimi live-ertassagunarsivoq aamma uanga, kisianni uani imatut ataatsimuulaarluta live-ertarnissaq. Tassa siunnerfigaarput. Ullumi Immanuel Nuuku, Inatsisartuni ilaasortaqaterput Naleqqamiit inuuissiorpoq, tamaanngaanniit pilluaqqularniarparput, nalunngilara attaviit taakani sukkavallaanngimmata ajornakusuulaartut peqataaniarsarinera, kisianni Naleqqamiit aamma oqaluutereerpara ullumi, kisianni aamma massakkut tamassi tusaaniassagassiuk Immanuel Nuuku inuuissiornermi pilluarit. Ullumikkut Jensi qujanarujussuaq, uanga tamaanga killinnissaq naatsorsuutigalugu tusaqqinnissaq naatsorsuutigaara. Tusaqqiliuk. Qujanaq. Ja, bye bye. Ajunnikkisi tamassi.